sanggam Chin lamte, Lai lamte khong bang hileh, lian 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 2X te pawl mate. Tuate pawl bang hileh amau a la a pauh mahmah te uh a million valval pha e. 3 million, King Lai te pawl 4 million cih dan maw. Pha inah, senggen taktak le no glazing. Nang i Against the Odds bang pen amau i tua quality zahzah a tai zo e. Ka lai sai mawk peuhmah ci. Hello. Grow with Van podcast pan hong muak ing. Kei bel na host Van Pi hing. Hih podcast i deihna pen ahih leh nasep tuamtuam, mun tuamtuam a om mite kiang pan tangthute, a tuahkhak thute ngai kawmin pilna la-in ei Zomi community bup ah khangto khawm ding cih deihna ahi hi. Hehpihna tawh na na ngaihsutsak un. Ok, tuni a ding i special guest ahih leh Tang Khai No hi maw. Inah nang le nang nong ki-introduce thei dia? Ai ve he, lungdam ei maw, masa penpen inah hih mun tengah Van Pi tawh, Van Pi inah tak tawng sam inah kei bang kilamen vet lo maw. Ahi zong inah kei bang lellel ci ni, hong invite khai maw ni, lungdam. Kei bang thilthial te ci. Inah, ai ve, ki-introduce ning inah kei pen, kei ka min pen Khai No maw. Hi inah tulaitak ka omna bel Nashville, Tennessee a om inah, Kawlgam lamah ka suahna maw, kei suahna i le bel Tuithang ah suak inah, Tedim ah khangkhia maw. Tua ciang inah kei tulaitak pen Cumberland University a sang kah maw. Bachelor of Nursing hi inah kei degree le pen. Tua teng hi mai lo dia. Ok, ok. Tua le kidong toto ni la maw. Kawlgam ah kum bangzah khong om nei a? Kawlgam ah pen a kum lian in pen neu lai ka jaken bel tel nawn lo. Ahi hangin pen ka tan bel thei lai inah tan thum le lang ciang kah maw. Tan thum zong zo zo lo. Tan thum le lang. Tan thum le lang ka cia kum pen 8 kum 9 kim khong hi mai ding ai ve. Kum 8 le lang, kum 9 khong ai tam maw, tam maw kum 9 khong hi ding in. Ok. Aw, aw. Tua le US ah leng suak maw, Malay khong a pai phot maw? Hi lo, Malaysia pai inah, Malaysia ka pan sam suak ve maw. Malaysia pai inah, Malaysia pen bel kum 2 le lang khong om maw. Malaysia kum 2 lang in tok hi ciang a US leng. Hampha pawl suak ding kai ve maw. A tung bai limlim a hampha hi ziau e. Hi mai. Siang leng maw, khangno naupang lai limlim. Ei nangawn nidang lai lawmte hong tawh na ha le. Aw, tung bai hi zen leng e. No dan hong a, hi teng hong a, pan kipan leng. Naupangte challenge a. No dan a suak tung hi leng ci dan maw. No Mangpau pau dan khong a khang ke leng e. Tua sang khong ci dan a ki challenge le naupangte tawh. Hi loi. Ok, tua le i na hobby te mate, na neu lai a na uk nengneng te maw, na khat gente na bang sep khat bang hi le tua na hih ciang a hun bei thei lo liang, i an nek ding zong mangngilh liang a ci dan mate, na uk khong om le ong gen pong ve. Aw, kei bel uk neu lai khong bel uk kihau ci nin maw, uk tam mahmah in a hiangin bel nih bel uk cita ka uk maw na cih dan in a pen an khong ne kei leng zong pen a lem thei maw. A lai sai uk luai cia ci ni maw. Tua hi na, bawlung le music maw. Bawlung le music uk cita uk hi mai nge. Zomite a uk penpen hobby ni sua. Stereotypical pia maw. Stereotypical taktak mah hi ve hi mah. Mi, Zomi i nak le bel, Zomi khangno i le bel tua dan music le bawlung in bel ong bang ci dia, ong zo mahmah suak ve maw, ei generation bel ong zo mahmah tua zong ei culture a kizang penpen ai ciang a zong hi pah lele. Hi mai, khawmpi khong bang khoi nei ciang a zong pen a tua te nih mah in a, i mit a ong kilak suak ve maw, ei muh dia ong kilak suak in a tua mah ki heng ai ciang zong ki ut pah in a inspiration. Tua te nih bel, an ka ne kei zong a bel a uk hi mai ing, an ne kei zong a bel lem thei ci dan maw. Tua ciang a hia England puan hong sil pia maw. Ya England puan tawh, a music tawh bang tawh ya ong hong zizia hi mai. England fan mah hi lai ci siu. Hi luai. England fan te. Lampard hi ai ka dei maw. Lampard maw. Chelsea. Nang khong kua dei pen ni a le ci bang maw. Kei mah bawlung tua za uk lo, tua za uk lo lo, uk vet lo. Uk vet lo in a, tun lawm le gual tawh kithuai ciang a, themcik uk bang ci ding hiam maw, culture dan khat. Neu lai pek a bel i kim i pam ten paupau gengen ai cia culture khat thei in a. Uk vet lo, neu lai khong a maw, sui thei vet lo. A chau lai hi sam lo, kei tuam deuh e. Ci bang hi kei e, ama mi khat le khat bel, ei pianzia kibang lo e cia maw, tua bel hi mai. I pianzia kibang lo e cia, u bel kibang lo thei ci. Tua e. Ok, tua le, tun nang pen ken kong thei dan ngian leng, kei zong hi Tennessee, US a kong tun pen kum 5 khong hi pan ai ve. Pawlkhat lam khat pan en leng bel sawt a ci thei la zong hi thei ta maw, hi ciang kha. Ahi hang a bel pawl kibang lo hi ciang a ki nak thei lo lo ci mai ni. Nang kong theih ciangciang dan a pen artist dan pian khat maw, Zomi sunga la music hong bawl cih dan pian a, nidang lai a tua D4 te tawh na la hihte khawng hi ta leh, tua hi ciang a, tunung deuh a nong hihte khawng, tua nung a Khuado khawng a na lasak khawng ciang a maw, tua dan khawng ciang a hong recognize taktak pan ci mai ni. Ina, kong theih dan hi leh tua dan hi ina, hih music sung na lutna pen maw, koi, dena bel gen khin cin na neu lai uk ci na maw, koi cih kipan na hia music na ukna pen? Music ukna kipat lian pen Malaysia a pan kipan ci leng bel khial kei pen ding. Malaysia pen, Malaysia kei pen ZDC ci ina Zomi, hih Zomite a ding a pen sang hoih mahmah khat ci ina Malaysia. Bang veng hia? Malaysia pen Mahajara ci zen, ZAM nuai a te. ZAM nuai. Ko bel ZDC Talala a naupang, kei bel ka neu lai naupang lai ka ciang maw Talala, ko ci ina Talala pen bel minute khe tawh pai leng pen minute 7 khawng kipai ina, hiang pen ZAM nuai ci leng pen min thei zaw i ciang a. Kei zong ZEC mah e. ZEC na hiang Kalang maw, veng kibang lo. Hiang na kahna thei mah e, ka lawmte a kah. Tua ZDC Talala hi ina, ko sang pen hampha zaw deuh ci ding maw, ahih kei leh ko a pen hong kian zaw deuh hiam, i sen boss te ci mai ni maw, i bangci lam bau a ding hi leh donation hi mai ina, i a ding a pen bel i thupha suak ve maw. Tua ten pen hong deihsak in ko pen border song a om e. Border song om in tua border song omte pen hamphatna zong bel kingah zaw hiam bel thei sam khang ina, Justin Bieber Malaysia hong pai e. Justin Bieber Malaysia hong pai ina concert om ina, tua concert a pen ko border song omte pen hong kihamphat zaw hiam a tamzaw pen pai kha ci in kei phawk ciang maw. Lai ciang tua za bel tel nawn keng maw. A hang ina pen nang zong pai kha maw, tua pai kha. Justin Bieber concert a pai kha in tua kipan bel amah dan bang ci dia i muhna khat hong kilamdang e maw. Ngai sa hi, tua lai pen Justin Bieber hi lam zong thei lo e. Zong a pawt cil mahmah lian tua Baby la khong a na khat lian lai ta khong hi ding ai ve. Album he, tua album a na khat lian hi na, a lai theih pen bel tua Baby lian hi pa, a dang bel bang thei bel lo. Baby la pen tua thei na, tua bek la, tua la bek thei ci mai ni maw. A hiang a pen bel ka cih nop pen tua Malaysia Justin Bieber hong pai tak ciang tua concert a bang ci dia Pasian hehpihna tawh ci ding maw, tua bang teng tawh pen tua mun a pai kha bilbel ina, tua pan a pen bel music uk taktak na ci ni maw, nidang bang lo hi lo na, tua uk taktak na hong kipan khen tua teng pan a pen ka laisa hi pa na sia ve, ama dan ut ci nge ci tua ka lungsim pan a tua pan a motivation khat ngah. Musical awakening kiau dan khat suak lo khat suak dia ve kei a ding a pen bang ci dia pianthak, music lam a pianthak na ci ding maw. Yeah, yeah, yeah. No, ken tua na gen pen tel lua. Hi concert khong pai ci khong maw. Siang gen ta kei zong US ka tun ma a tua na khong pai ngei lo. Kitawta mahmah siang gen mai le. Kitawta mahmah a thu khong a bek mu, phone khong a bek mu ngei ina. Phone a i et le a taktak a i pai pen kibang vet lo e. Atmosphere zong kibang vet lo, a feeling zong kibang vet lo e maw. Tua hi ciang a tua in na lungsim khat pen ong lawng zo lo ding e. Hi lua e. Ti cia lua. Naupangte ci le aura ci a. Aura, aura, en bel atmosphere ci ziau, na aura ci se. Aura pi pen i feel ciang a i cimul nangawn, i guh nangawn a bang ci le tua kifeel na khat maw. Tua kifeel na pan a pen i lungsim puak zia khat le i muh zia le na cih dan ma a aura pen kilamdang in tua pan a pen ukna khat maw, i kei le i lunggulhna khat hong kibehlap tua pan a pen kei bang music, tua pan a bel music ka ukna taktak bel a kipan ci mai ing ken bang tua pan a kipan lian hi. Tua he, no doubt, nunga kei nangawn zong nunga ko Belmont a Bethel te hong pai ina maw, nung kum sawn khong maw. Tua a in person a ken student discount ngah kai ciang a ka biakinn a lawmte nih tawh pai ina. Tua in pen hi ka biakinn a music khat upgrading a inspiration hong pia zo e, tua ka pai bekbek tawh. A pad te tua te hoih tak ei ci ina. Research ina software khong hi ina. Hi piano a tum pan a pad khong modern worship khat hi beh zo e, tua in hong inspiration hong pia zo e. Push khat. Tua hi ciang a tua lai bang pen ei siang gen ta leng kum kitam ta maw. Kum cing khin ta. Neu lai a tua bang a chance khat na ngah zong pen bel hampha mahmah suak veve na hi maw, tua khat mukha kiau. Na cih dan a pen bel kei a dingin bel a ZEC mahmah panin zong pen thupha ngah suak ve maw, bang ci le hi sian hong itte Sente boss te ina ko ai bang refugee naupangte ding a pen ina tong hi pen amau i kha ci duh pen a bang ci le a tangtung ci mai ni maw, amau theihpih lo hang ina pen bang ci le amau a ding a pen kei bang a testimony khat suak kai ve maw, amau pen deihsakna amau tua amau tua khat le khat kibang lo ciang maw, tua teng a concert pai le tua bawlung sui le ci dan amau pen tampi tak opportunity hong pe ziahziah maw. Pen ei a ding a ZEC sangkahna zong pen ei a ding hampha hong pe khete a ding a zong la amau a ding a testimony khat suak ina hamphatna pi khat, kei a ding zong la hamphatna pi khat. suak in ah kei bang hampha kisa mahmah. Na sia e. Shout out to Chinese boss. Shout out to ZEC. ZEC, ha, hi lo dia. Na sia lua. Okay, tua le, tua khit ciang a, tua lai a music hih dan na khat nuam i ngei cih dan lungsim khat pen nang i sungah ong teng in ah, ahi hang a music instrument khong na tum hi ta le mate, la khong na sak hi ta le, koi khong pan a kipan nei a, nu le pate khong in zong ong pan ta maw cih dan maw? Music instrument tum lian bel, instrument ka tum lian pen tu dong mah bel a kisiam lo mah hi maw. So humble. A kisiam bel lo. Biakinn ah na li tum te hong mu zel kai maw. Mawk peuhmah cia. Ka cih ciangin a tu dong mah, bang ci dia, siam cih sangin a tum thei ci dong, tum thei. Ka tum thei lian pen bel hi US ka tun ciangin bel tum thei zui deuh ci ni maw. La khempeuh a paipi a tum thei ta ci ni. Ahi hangin bel acoustic guitar tawh kipan maw. Tua hi na, tua pen bel kum bangzah kim khong hi ding? Kum 10 val deuh khong a dia? Kum 10 lian khong hi ding kai ve tua lai maw. Kum 10 lian khong hi ding in a. Tua instrument kipan. Ha, instrument tua kha pen, instrument lian a pen acoustic guitar tawh kipan suak ve maw. Acoustic guitar tawh kipan in a, acoustic guitar tawh pen kei le keima sin maw, Malaysia khong a pen. Tua dan a, ci mai leng nu le pate in a border song koih mai ciang amau zong la sum nei lo, sum a tawm a zong sum nei lo, bang bang nei lo in a. Tua border song a mi ciang a tua pan a border song khong a, a tum siam khat le nih, a tum thei ci ni maw, border song khat tua dan a ko devotion khong nei zel in a, morning devotion, nitak devotion ci khong ko border song te nei ka ciang ua. Tua khong ciangin bel a tumte khong en in amaute kiang a dong zel maw, hi pen bang dan hiam na tum dan ci dan. Hi, bang ci dia basic chord mahmah teng maw, hi C key ci dan pian teng khong, sin ci dan ciang hi na. Tua pan a kipan khia suak ve maw, tua pan in a ukna le music lian hi instrument lian bel ka kipatna tua pan hi in te. Okay. In a US na tun ciang a bel tum thei taktak. La khong a sa thei sen ci dan khat a tum thei taktak pan ci dan maw. He, suak ding ngai ve maw. US a tun ciang a bel themci khat na ci dan a music awakening ci ding maw. Siang ken bai leng US tun ciang pen, ko pen 2013 a tung maw, 2013 hi na ka tun uh pen tua pen ka omna pawl uh ci mai ni maw, ko pawl a pen music, mi kitawm lai le music tum ding zong kitam nai lo ai ciang a maw. Tua pan a pen kei acoustic tum thei khat pen hi, ko kiang a music director pa in a ong sam in a. A na dan khat a kiman lian maw. He, ong kiman lian hi na nang tum thei lo maw, ong kici pong maw, kina tua tum suk in a siam zong hi peuhmah lo maw. C key bek a thei tawh tum suk in tua pen maisan te ta tum hi mai tua bel. Maisan kei, C key bek tum ci lawmte in bang dang key dang tum le pen, bang ci dia nuai vang le lu na me ci dan a maw. Piang vet lo. A hiang a tua pan a kipan toto in a tua pan a music awakening khat ngai in a ka laisai hi mawk pen. Kei hi na tumtum leng pen zong pen zumuai le Pasian minthan a ding cih pen hi thei kei maw, bang ci dia hi a tum thei lo ziau pen tawh khawl lo dingin kei le kei hanciam ding ci in a tua pan a pen hi YouTuber tampi tak, YouTuber te tampi tak en in tua YouTuber te kiang pan a kei le kei ngiat a, a sin mah suak lel ve maw, tua mah ci leng kei le kei a self taught. Formal education nei vet lo music ah. Music lam a pen bel sang kah ci dan bel om vet lo, kei le kei a self taught vive hi mah bek piang ha. Hi ziau. Okay, tua le tua music pan a la lam a lut ni la maw. Tun i hi dan a music lam pan a hi dan a la phuah le la sak lam maw. Koici transition phei. Zong bel kinai mahmah hi ve, a field khat bel hi ta in. Ahi hang a themcik a na khat zaw deuh a maw. Tun artist dan na pian theih nading a la phuah khong koici kipan khia ci dan. A tawp pan mah pan pah leng maw. Pan ziahziah. Pan pan leng pen Malaysia khong pan mah kipan hi maw. Tua Justin Bieber kiang pan mah ci ni. Justin Bieber kiang pan a tua ka ngah tak ciang a pen, a kum zong bel tel nawn keng, ahi hangin a pen ka theihkhial kei leh, hi U Benjamin Lianpi na Semkhawm Ni album tho e. Semkhawm Ni maw, album Laimai Thak, Laimai Thak hi zaw e. Tua pen hong tho khia. Tua kum bel tel nawn keng. Tua ama la zong tua pan a pen, tua lai pen ei mi la nei tam bel tam in a hiang a ama dan a ci mai leng quality, quality, ha, maw, tua dan a man pen bang ci dia, mi tawh kibang lo in ama pen quality nei nge lang bawl tak ciang a pen ama zong pen bang lo kua tung maw lawmte khat pan a pen za kha e. Tua late za kha, ama tung pan zong motivation khat ngah ci ni, ama zong shout out to U Benjamin Lianpi. Shout out to Lianpi. Nidang ciang podcast a sam. Yeah, ama zong na pai ziahziah U Lianpi. Yeah. Tua Laimai Thak album bel so goated. Yeah. Tu dong ken ngai ngai lai hi ve. Yeah, hi luai. Tua sunga Luangkhawm ci khong. A lai sai. Semkhawm Ni zong nung deuh khong a biakinn a sa lai. Ong mu mah veng aw. Yeah, tua practice maw le khat na hih pen mu mah ka hi ve. Yeah. Ka cih ciang ama kiang pan zong kha maw, tua ciangin a khat leuleu pen, ei mi sung pan ci ni maw, khat leuleu pen bel Aizo mite. Ai Zomi, USB Muanpi te maw. OG. OG, OG mahmah, ai Zomi te zong tua Malaysia kom lai, amau i late pana, amau la pana zong influence tamna tampi tak ngah ci ni maw, a bang ci dia. Amau tung pana zong pen tampi tak tha ngah ci ni maw. Yeah, yeah. Tua hi na, tua pana kipan toto suak ve maw, tua pana pen bel la bel at ci dan om kei. Ai a la sa toto in amau la khong na ci dan a bua. A late uh cover ci dan tua ciang a hi bang ai a ulian USB Muanpi la ka deih dek penpen bang hi le, Situation 2 maw. Tua la pen kineu pang la in a bang mai thei lo hang a pen bang ci dia, ki feel pong e, ki feel pong e. A lyrics te hong feel sak pong mai. A lyric pen amah pen siang kei mai leng a pen storytelling lam pen siam lua ci ni maw, USB Muanpi pen. Innkuanpi te hi didi kei, Mercedes te hi didi kei ci hong e. Gucci lu hi didi kei lai. Yeah, amah pen ka ngaih ciang a pen ka laisai hi bang ci dia. Mi a tawh kibang kei si e, mate, hi midang a tawh kibang lo. Ulianpi a zong tua dan mah sem khawm nite zong mi a tawh kibang lo. Tua pan amaute pan a pen ngai ngai in a, ka laisai hi amau min ei mi sungah zong hi dan a mi om maw. Ci dan khat motivation khat ngai maw. Tua pan a pen bel kipan nai keng maw. Ka kipat taktak na lian ci ding maw, music hi lasakna lamah ka kipat lian pen bel kei le kei kipan hi lo zaw in a, D4 maw, nong theihna D4 pan, D4 pan a kipan suak ding kai ve. D4 pan a pen, tua D4 sungah nong theih dan mah Tuangpi, U Tuangpi, U Sutpi, U Kim Kha cin maw, kei a diang ka u vive ciangin amau pen, amau teng li tawh, amau teng thum tawh kei tawh li maw, ko teng li pen, la khong at khawm ci ni maw, at khawm la, la aw zong pen ko teng mah kigawm a, ko hoihsak dan a kai zong khawm ci dan maw, ha. La bang ci dia. Tua lai khong a pen producer ci dan khong om lo mai ciang a pen YouTube khong mah free beats, you know, free sad emotional beats ci bang. Bang ya tua Thai beat ci khong mah, ila te khong i beat ci khong. Relatable ci ve. Tua te zong in a, tua tang a la i muh tak ciang a tua download in a, sum zong kidei lo mai ciang a, a tag te khong mah om kei pi a la khum kei in a. Amau i buy this tag, buy this track now ci khong a, amau i la sung khong om kei a maw, midang khong i te khong a. Yeah, yeah, yeah. Tua tag te khong om pi pi a lei in a, tua te pan a pan kipan toto ci ni maw. Tua teng pan a pen bel music taktak lian ka ukna le, music ci kei ni na la lam a maw. La lam le la sak taktak lam a pen ka kipatna tua pan hi zaw maw. Okay, okay. Okay, na sia ei, there's a lot to unpack. A masa pen a tua, ei mi na khat te i ulianpi te le u muanpi te a na hihna lam a pan a na khat kik leng. Amau bang pen kei i muhna hi le, ei mi sungah zong amau i music type a, a push masa pianpian pawl le maw. First generation kihi ei ciang a, tua dan kithei ngei nai lo, kimu ngei nai lo in a. I think amau i nang tungah ong influence mahmah na pen, a music bek, a music zong hi na, hi hang a. Hi dan la pen, ei mi sungah zong piang thei hi, kiphuak thei hi ci khat pen ong lak masa hi a zong um kai ve. Kei zong, ai Zomi te Malay a ngai sia sia, la thei lo bang om kei ci thei phialphial. Tua hi. Tua hi ciang a video quality khong zong tua lai a, ai Zomi te a bang hoih peuhmah hi ve. Ka laisai, bang ci dia, tuni ciang i nangawn zong pen, tu laitak a la pawl, la release pawl khat sangah zong siang ken mai leng, ken bang hoih sa zaw lai. Quality om lai maw, quality om lai. Ka cih nuna pen amau i hanciam zah pen. Tu zaw kum 10, kum 10 bang hi ta dih ciam maw, amau i hanciam zah, a hanciam kum 10 val ta, 14, 15 bang hi ta dih. A hanciamna uh le quality a neihna pen bel kilak mahmah ci ni maw, amau pen thupi ka sak dan le amau tung pan zong ka lungdamna suak ve maw, kei a dingin a tua dan in a muhkhiatna panin a kei a dingin zong pen ka bang ci dia ka motivation khat ahih ciangin amau tungah zong pen lungdam ci ding maw. Yeah, yeah. A music type khat uh ong na khat khiatna uh pen tung kimu thei. Thupi hai. Ei a dingin zong pen bel i kipakna khat zong suak ve maw, ei zong mite a ding zong kipakna khat na hi gige. Tua na hi gige maw. Tua hi ciang Chin na tua D4 ding khong lawmte na neih zong I think thupi mahmah, thupi mahmah maw na nga ding. Tua dan lawm kisam peuhmah hi, music ci khong hi ta le na limlim a i grow na ba le maw. Kei bang guitar khong ka tum cil pian ka siamna ci leng la siamna hang in a hiang. Tua zah ka tum theihna pen Malay a lawmte tawh sin khawm e. Sin khawm in a zong themcik kidem pianpian progression khong. Khong man B key tum thei tai lo maw. Ken F key tum thei na lo ci. Hi lo ai. F key bang ya khut te na han kei ci dan e. Lawm i neih ciang a zong kikhangto sa kei bang maw. Yeah, lawm pen i ci, nu le pa ten ci dan mah pen lawm pen neih ding hi na hiang a pen lawm hoih neih ding thupi a ci maw. Lawm zong pen a vekpi a zong hoih tuan lo ci pen a hi lua hi amah. I kikholhpih ten pen tampi tak thu gen ei ciang a maw. Amah uh music uh le pen zong, ei zong pen a ki-uk di pah lele. Tua ciang a pen na ci dan mah hoih in a tua ciang a zong pen ong bang ci da ong tawsawn ding suak ve maw na ci da kidem pian mah leng zong nuam e. Lawm kikal a zong pen ci ciang a a hoih lam a maw hi. Bang ci da kipatsakna lam hi lo zong a hoih lam a a man tua i ci da ken zong hi ding in a i nih vua hi na pen bang ci da siam toto khawm suak ve maw da ki push toto suak ve. A man hanciam en zong hanciam i ci kici toto in a kihanciam in maw. Tampi tak na ci da lawm hoih neih ding bel kisam mahmah hi. Tua hi. Tua lo ei bek ciang a pen khat veivei i tunna ciang kithei lo, i tehkakpih nading om lo ei ciang a lonely kisa thei in a khat veivei kilungkia thei ahi kei leh kigammang thei maw. Kei bang ka utna pawlkhat niche pian ei ciang a ei mi sungah a uk khong om lo khol lo in a weird pian kei kua bek laisim cih khong na khat cih khong tua dan a intellectual tua dan lam a na khat pih khong lawmte lakah om lo bel hi kei in a hiang a hi soccer music ci dan a na tam lo ei ciang a maw. Competition tam lo e. Tua dan a yang bel nang na sia veve cia. Na sia ve. Na ngimna na tupna bel thupi le kin bang na siang sa mahmah ing e. Lungdam ei, damdam a pursue toto hi lam tun ciang bel kei zong ka mit tampi kihong maw. I muhna i gamtatna ci dante. Ok, tua le zom suang ni in la tua D4 khong a la khong bawlbawl in a tua hi ciang a nang i kopai late a koi ci tua D4 khong a zong bel nang i art khong zong hi ta in a maw. A hiang a ci deudeu leng tu laitak a nang i mi hong theih zaw deuh te ci mai ni nang i la tawh. Tuate ciang a koi ci tung na story dan hong zom suak vetvet le. Ai ve, kei le kei hi ka album, ka EP album ci ni maw, EP album. Tua pen bel kei le kei a piangkhiat nadingin pen bel ci mai le hang, hi D4 khol ci nuam keng in a hiang a pen lawmte zong sangkah, sangkah ci ni maw, kei college kikal ta. Field taka kipai ta maw. Nidang lai ci ni, bang kileng pen high school lai ci ni maw, tua D4 lai pen ka vekpi ka high school kah khawm in a, kei bel a neu pen ci ni maw, a hiang a pen high school kah khawm in a, high school kahna pan a pen ka vekpi vua free time kinei cia tua dan a kithuah khawm in a la khong bawl khawm ci ni. A hiang a pen ya Tuangpite, Kimkhaite pen hong graduate tak ciang a pen amau zong nasep hong nei to. Amau ai kei le sang kah, sang zom to ci ciang maw, tua teng tawh pen ka hun uh kituak nawn lo e. I life a phase kibang nawn lo e maw. Hi bang cia real life taktak kituak kha so, amau na tuak kha ci ni, ko bel na tuak kha lian nai sam lo in a. Amau na tuak kha to e cia amau pen man lo to ciang a, a ko a kipan zong pen hi i schedule kibang lo ci maw, schedule conflict kibang nawn lo pen. D4 pen hamsa ta e, hi bang ci dia tua dan la khong bawl khop ding zong pen hamsa ta i ciang a pen, hi cia bang ci mai le hang i, bang cia kim bang ngilh bawl ci ding maw, na khol phot ci mai ni maw, bang zom suak nawn lo phot maw. Khol ta ka ciang bua. Tua pan a pen kei zong na cih dan ma uk ka ciang maw, hi la lam pen uk in a kei a ding a ka passion pi khat, bang ci dia ka passion ei ciang a pen ci na. Lawmte khong hang in a kei le kei in a hanciam ning cih khat ka lungsim sung om e. Bang ci dia hi kidemna dan hi lo zaw in a ka ukna tawh ci ni maw, kei passion khat tawh ka ukna tawh pen zom ning cih khat ka lungsim sung maw, zom suak ning ci in a, lawmte a man lo te ken hi hanciam ning ci in a tua tawh ken zom to ci ni maw. Lawm dangte zong pen amau i omna tek a amau zong pen, bang ci dia a nuamsa vive ci ni maw, lai tek om tai, ei lai tek om tai ciang a, tua bel ken bel ka uk khat ei ciang ken hi lai zui ning ci kiciang tua ka zuih ding tawh ci in a zui to in a, tua zom to in a, tua pan a pen kei le kei in a hanciam to suak ve maw. Hanciam to in a kei le kei in a i planning bawl ci ni maw, ka hi ka EP a ding a pen planning bawl toto in tua teng a tawh a kipan toto suak ve. Ok. Tua pan a bel, ci pak le hang kei main hi lian piang khin a ding a pen ka main motivation ci ding maw, kei le ka thak, kei a ding a pen ka te pi le bel pen, hi tu laitak a la siam in thak mahmah The Kid Laroi maw. The Kid Laroi, ok. Amah pen bel kei a ding a bel ka ei mite ciang le ka idol. Na music type zong themthem kibang pian mai maw. Amah pen, amah la na ngaih vua le bel tampi tak mu ding maw. Ka cih ciang pen amah pen mi hi bang ci dia million pi khat pen etteh kei le pen ei le a pen kihi zo lo e. Hi bang ci dia hi independent artist te ci ni maw. Ka cih ciang pen zaza copy ka ci lo na pen amah pen ka motivation pi art, art limlim pen. Art pen. Original ci bang om lo ci e, pawlkhat ten. Ka cih ciang a he, tua ciang a, ama tung pan a tampi tak ngai in a, tua ciang a, lam a lam ai le bel. Nidang la tampi tak ngai in a, a diakdiak a pen Pu Leng Tung Pau No maw, i Pu Leng Tung Pau No, ong nusia sa Pu Leng Tung Pau No late ngai, tua ciang in a Pu Leng Tung Go Lian. Tuate nih bang pen, amau i late nih pen. Cik thei sia le na ngate. Ken pen tuate nih i la pen, album Pu Leng Tung Pau No bang hi le album a pan a pan tawp na dong pen ngai cip hi zia a vekpi a ngai suk. A la lui te a la kamte cik mahmah hi e. Bang ci di amau tung pan a pen motivation khat a kei le, lamal la kam khat le nih maw. Tua ka ngai ding ci in a, a late uh pen, Album ngiat uh pen tun Bulengto pau bang a album masate bang YouTube a omte bang ka theih lai om lai le bel thei khang in, ka theih le bang pen ka theih khial kei le pen. Okay, da hi da. Yeah, yeah, yeah. VCD te a kiyit kik dan a maw. Cassette hi lai, cassette tawh ciang a pen awk vat cih khong om lai, ka ngaih lai, ka cih nopna pen. Ka motivation hi, ka ong piak khit nading a pen bel tua ka motivation pi taktak pen ahi le bel, i tua The Kid Laroi type le i Pulengtong Pauno le Pulengtong Goliante tung pan a pen tuate tungtawn panin a ong piangkhia ci dan zong pen kikhial lo ding maw. Wow. Tua kici thei ci mai ni. The Kid Laroi, but I can see it, but Lengtong Pauno te na khat ding tua ciang a type la kibang vet lo ina. Na khat sa ing. Like it interesting sa, yeah, interesting sa peuhmah kai ve. Yeah, amau i type, amau lala ci dan hi lo zaw ina kei a pen ciang a pen, a lamalte lakamte le amau i la khong a gualh zia, lama a gualh zia, tua ciang a pen bang ci dia, amau i storyline gen zia ci khong pen ngai ci ni maw. Emotion khat ong convey dan maw, a la tungtawn a. Tun gentehna bang kei bang sad song khat bang deih ding ci ni den bang dena bang kikhenna la khat bang a phawk deih leng pen. Tua dan a, a kei le kei na kikhenna la pen at kei leng pen piang thei a hiang a pen bang ci dia, there's no background behind it. Bang ci dia background om thei lo. Tua ciang pen ama i background ding ai kei le a setting dan khat pen bang ci dia hi, build up na ding a pen a raw material dan maw, kong cian so ve ko pau a. Bang ci dia rough draft dan pen khat kisam e maw, tua ina hi tanga tawh bang ci dia hi la tawh ngai leng pen tua panin a ngah thei ning ci dan khat maw, lama ai kei le tua dan a la aw ai kei le amau i tune dan khat a pai zia ai kei le a storyline dan khat tawh ci dan khat a tua dan a ka lakna hi zaw maw. Okay, okay. Yeah. Tua dan pian khat hi bualbual e. I see. Interesting. Interesting peuhmah e. Nang i late ngai leng tua pek dong pai phei lai ding ci dan kuamah in ong sa kha lo ding e. Tun na thei ta maw na story khat. Tua le i gen kizawi tawn a na khat ven ni la. Na la ngaihte, pawlkhat ong gen dih ve hi. Eimi sung le maw, eimi sung le gamdang a tuamtuam ci ni na, eimi sung pan ong panin la, tua khit ciang a koi gamdang ahi zong mate, artist te koite ngai ci dan khat. La ngai sitset lian ci dan hi dan a, la ngai lian ei le bel ci dan ma Pulengtong Pauno te ken pen, eimi la ka ngaih le pen, ci mai ni na, eimi, ci mai leng artist te pen ka neu bawlna hi lo zaw in, eimi la ka ngaih le pen bel, amau tung panin a bang sin thei ding ka hiam ci a ngai zaw e. Ka ci domna, Mang late ngai zaw in, Mang late tung pan a idea ci dan maw, kei le tua dan motivation dan la zaw in a, eimi te le pen bel, ka ngaihte le ka ci dan ma tua dan, amau tung pan bang sin thei ding ci dan a. Ka ngaih ni la lilim ka ngaih le pen tua dan a ken ngai zaw e hi, mi te dan a. Mainstream te khong ngai vava ci dan hi lo ka ci dan maw, hi dan a mainstream late khong, la minthangte khong ngai kei ci dan hi lo zaw in a ken pen. Minthang ai ciang ngai ziau ci dan hi lo maw. Minthang ai ciang a pen ngai ziau ci dan hi lo zaw in a, amau tung panin a bang sin thei ding ka hiam maw, amau i idea bang hiam, amau i a zat dan uh bang hiam ci pen ken tua tawh kituak a ngai zaw maw. Tua ai ciang a pen bang, eimi sung lian a bel, ka ngaih lian hi dan a za lian bel ka ngaih ei le pen bel Pu Lengtong Pauno, ka ci dan a Pu Lengtong Pauno te pawl, tua ciangin a Pu Lengtong Go Lian ci te pawl maw, tua ciangin a, a diakdiak a pen ka kipatkhiatna, U Benjamin Lianpi, Benjamin Lianpi, tua ciangin a, Aizo mite, SB Muanpi maw, diakdiak a pen SB Muanpi la deuh teng ci dan. Tua ciangin a, hi tulaitak lian a bel ka ngaih ai kei le ka deih ci ding maw, ai kei le ka paktat lian pen bel, YZK Pau le U Daniel Once More maw, amaute nih pen bel ken, kei a dingin a pen zong amaute pen bang ci dia. Ka etteh mahmah khat, mi amaute nih zong ka etteh mahmah khat hi maw, hi dan a, amau late khong ai kei le amau i late khat ve ngai zial in a, ka ngaih ciang a pen bel etteh mahmah maw, tampi tak amau tung pan zong ka sin tampi tak om maw. Humble peuhmah ci. Hi lo, tua dan amau eimi la pan tua teng ci ni maw. Tua ciangin a, Mang la hi le pen bel, kei pen, mi tawh kibang lo deuh in a, mainstream la khong pen ngai lo e. Okay. La minthangte khong ngai lo. Kei zong tua ci pian kai maw. Yeah, la minthang khong ngai lo in a, la ka ngaih le pen amau i whole album ngai e, ka ngaih ciang a pen tun gentehna bang, kei la ngaih pen, Post Malone bang maw. Post Malone bang hi le pen, ama i la, a mainstream late bang le tua, bai a, Congratulations te khong pen, te khong ngai lo zaw in a, tua, ong pawlthak album, a country album pen ngai zaw e, ken bang. Tua pan a pen, a music genre, country lian pen hi lo na ka deih pen bang ci, ama i style khat a lai hang a pen, ama i vocal dan maw le bang dan kha hiam maw. Bang ci dia ka deihna khat om e. Ama pen tua ama i essence khat suak lo dia. He, bang ci dia, ama i bang ci dia, ama i pianzia ci ding maw, ama i hi, a hih dan khat pen style sa lua e ken. Yeah, yeah, yeah. Album bang ci dia, hi dan a hip hop la mai kei le, rap lam a lasa khat in pen country la pen sa cih pen lamdang sa ka ciang. Tua zong creativity pi khat e. Yeah, tua ka ciang pen lamdang sa na ka ngaih le pen hoih sa lua e. Yeah, yeah. Post Malone i late bang ngaih hoih sa lua. Cih dan tua ciang, Post Malone, ka cih dan mah The Kid Laroi maw, The Kid Laroi a te bel, a la teng bel za a 80 ci ni maw, a vekpi maw ci ngam khang e, za 80 bang bel. Tua zong tam peuhmah. Za 80 bang bel, ka laisa hi lai bel, hong kihong le bang bel thei ngei, ci thei ding ka cih dan maw, ya ama late bel, za 80 bang bel ngai maw, The Kid Laroi ngai, tua ciangin ah, bang ci dia, mainstream lo ci ding maw kei le, kei a pen, hi dan a artist khat a bek ngai ci dan hi lo in ah, variety of artist e ciang a pen, tua dan a ka lungsim sung om pak kei. Ka ci dan a pen. Yeah, yeah, yeah. Yeah, hi dan a la minthang te la artist hi bek ngai ing ci dan om lo in ah, la khempeuh ngai ci sia. Variety of artist pen ngai ziau in ah, tua teng tung pan a pen, ken pilna lak sawm zaw ci dan maw, ka ci dan a. Kei zong tua ci ka ciang, telsiam lua. A yang bel, worship late hong bel ngai lua maw, ei mi worship la ci dan tua ciangin ah worship team, Elevation Worship Team, Bethel, you know, tua tampi tak i Hillsong ci te bel ngai mang e, tua te bel ngai lua. Tua bel biakinn ah worship team member khat na hihna tua bel ngai lo phamawh maw. Tua bel ngai lua ci dan. A hiangin bel, hi artist, bang ci a single artist ci ding maw, tua dan a solo artist te bel, tua dan a ka ngaih, tua dan a hi lian ngai ngei ama late bek deng ci dan, ka deih lian, ka gen theih om kei hiang bel. Post Malone le The Kid Laroi pen bel kei a ding a pen bel ka motivation. Ai, album bup a na ngaih zaw deuh ci dan maw. Bel album te bel ngai ci dan ngai hi ziau. Okay. Yeah. La ka hon a le, motor sung ka lut na le zong amau teng mah lem toto ciang a pen. Ken shuffle a koih e maw, ka pen tua hang a zong shuffle a koih na tua shuffle pan a hong paite khong zong tua amau genre tawh kituak ai kei le tua la tawh kituak a pen shuffle a hong pai ciang a. Hong pai tua tawh kituak a pen ngai toto ziau ci ni. Yeah, yeah. Tua lian ngai ing ci dan om thei lian kei. Kei zong tua ci peuhmah. Mi in music bang teng ngai ci leh. Ka ci ding thei lo e. I listen to everything. Yeah, tua lian hi e. Ci pong maw. Yeah. Ei mi sungah bel den a Post Malone na ci dan a. Tua dan rap lam pan a country lam piang vat ci dan. Ken bel tam ngai lo khol kei in a maw, pop culture lam kei zong tam kei deih za in tune zo lo in a hiang. A tua dan shift na khat dan kei ei mi sungah ka theih dan bang hi leh. Ulianpi a tawh kibang sa pian e. Tua, hi mai ve. Tua latest album ahi lo deuh, second latest tua Vangam Malep te ahi pen. Phuak tawm lai a le album pen. Phuak tawm lai hi mai. Tua pen hong pai ciang a, ken tua ma a hi le pen, a tam zo lianpi pen rock artist dan pian a, kithei a maw, hi neu lai hong rock ziazia, na kha ziazia na. Tua hi ciang a, tua la hong pai ciang a, pop style dan tawh, na khat dan tawh hi in a. Ken na sia sa lua e, a creativity khat maw. Hi lua e. Tua ciang a bel aw music pen na khat, nam khat bek hi lo hi na, tua dan a, nam tuamtuam music hi nak le, appreciate thei khat ai ve maw ci tua ciang a. Thei lian pan e, ken zong. Tua hi lua e. Kei zong tua dan lian hi ziau le. Hi mainstream dan a kei le tua dan a genre khat bek ngai thei ci dan hi tuan lo maw. Country, jazz, tua te khong hi bang ci le R&B, ci dan maw, soul, pop, ci dan, a vekpi a ngai mang hi ziau le. Variety of artist ciang a pen, a vek bang ci dia, khat khat a ka gen sangin a vekpi ci leng pen kitel zaw ding. Yeah, i lak thei a om nak a le ngai le ci dan maw. Tua ci dan hi ziau zaw kia ding a pen. Tua hi ciang a zong hi ten na late zong themcik. Tua dan lian genre hi ci dan lian om ve val lo tuan lo e. Themcik unique ka sakna ah hi new generation style dan le hi bang ci ding hiam maw, la, classical ka ci ciang classical music hi lo. Classic pop lamte i na khat influence dan zong om pian veve, na khat pian veve. Tua pen ken unique sa mahmah hi ngei. Ya, hi mai, tua na ci dan lian a kei zong, min zong dong thei mai, Khailo nang rap sa na hi le hong ci zel e, ai kei le nang pop sa maw le hong kici zel e. Tua ciang a, na ci dan mah kei zong variety artist ei ciang a pen zong kei, ci mai leng, kei ka sak lian pen hong kidong lian bang hi le bel ka gen theih ding ai le bel, alternative, Mangten bel alternative slash indie cina independent maw, alternative slash independent artist suak ve maw kei pen. Tua ciang pen mainstream te, late kei le pop bek ci dan hi lo in a. Kei le kei a pen experimental hi thei, tua ciang a pen ka ut le key pen ka ut bang a kai thei. Bang ia hi country bang ia amau i country i progression pen. Amau i bang khat om maw. Amau om e. A yang a pen kei, bang ci alternative dan pian le indie dan a pai kai ciang a pen, ka ut bang a la bawl thei suak ve ka tawm a ci dan pen kei pen, bang ci dia, bang ia free roll dan ngai e. Bang ci dia hi dan a free roll ngai na. Tua ka ci le pen, ka shout out nop pen, hi ka album zong tua dan mah free roll dan ei ciang a pen, ci mai leng low, indie te pen, independent artist te pen low budget vive maw. Kinei lo, sum zong kinei lo, mi dan a pen quality zong kineisak zo lo. A yang a pen, ei le hanciamna tua ei ciang a pen, kei le kei bek tawh piang lo in a, shout out ka hi nop pen, Ka hi ka bom beng hi deng hu zaw deuh maw. Okay. Shout out na pen a Cintuang Production maw. Yeah. Cintuang Production, shout out. Don sawm e ken video te hi sak. Na hi zia zia nang zong. Yeah, Cintuang Production tua ciangin a Nei Viper hi na. Viper sungah zong pen especially Nei maw. Nei hi na, Nei Thang, amah bel Nei Thang, Nei Thang kin thei zaw hi na, amah bel Nei kici na. Nei Thang zong tungah pen lungdam mahmah, Viper tuak amah om nih om hi na hiang Viper bebe pen Nei Thang tungah lungdam ka ci ciangin a khat zong pen hoih kei ka ci na lo na, Nei Thang in pen tam a beat te tam huh zaw ci ni mahmah tam pe zaw ciangin pen amah tungah lungdam maw. Tua ciangin a YZK Pau, Semo Sut Tawng, hi ta leh Kim Khai te, hi ta leh tua lo ka phawk pak, ka mangngilh om leng maisak un la, tua teng ka phawk pak pen tua teng hi mai maw, tua teng, tua ciangin a Tangkhaipi, Langsakpi Tangkhaipi, ta leh tua teng tungah zong pen amau hangin zong pen hi indies, independent artist dan pian a kei alternative la dan pian ci ding dan hong piang khia so ve amau teng hangah zong piang khia ci pen zong lungdam ka koh nopna hi pan. Shout out, shout out to everyone. Yeah. I community sungah tua dan a i kihuh lenlen na zong a thupi e. Yeah, hi lua e. Tua dan i podcast khong a nong pai zong huhna khat hi pa. Hi lua e, yeah. Tua thupi e. Yeah. Na khat i bangci ding hiam maw? Dena kong ci dan a na music pen unique sa in a ken zong nang i na khat lian pen box sung khat ah a koih ding pa hi leh a koih nading kithei lo dan a. Na khat e. Ei hang a ei mi music sungah kisam sa e. Variety, ei mi music lian bang pen variety kisam. Tu lam ciang a bel hong hoih semsem ta maw. Nidang hi leh pen country dan, country pop dan pian leh Pasian la lam pen kinak pai mahmah hi ciang a hi genre tuamtuam, nepe tuamtuam pen ei tampi tak hong kisam mahmah hi maw. Tun Australia U Cin Bawi bang hi leh ama pen unique mahmah in a ama style dan khat tawh pai e. Ngai ziau leng, oh, hi Cin Bawi hi ei ci a kithei zah ding a, aman ama line khat ah pai zo ta maw, pai zo ziau ha. Tua pen thupi e, pawlkhat ten la, a aw zong hoih lo pi, a kam cip sa sai lo maw, ci la hong ci om in a. That's not the point. Maybe he's not the best vocalist maw. Ahi hang a pen aman ama i line khat pen zo, dik taka a zuih pen ken pakta mahmah hi ziau e. Tua pen a siam lo ka, a aw hoih lo cihna zong hi tua lo, aw zong hoih maw. Ahi hang a tua dan a ei i line khat ah i na khat thei ding kisam. A minthang khempeuh pen mi i hong et ding i deihna man a, ahi kei a leh i na khat nop man a, i chase kawikawi a leh pen koimah kitung lo ding e. Tua ciang a community a ding zong pen bangmah lak theih nading om mel lo ci mai ni. Tua hi ciang a tua dan ei i niche khat i pai theih pen thupi maw. Nang zong kong paktakna nang i niche khat ah na khat thei e. Kei, ya, na cih dan a kei bel, na cih dan a mi a tawh kibang lo den, tuam dang deuh ci ding maw, bang ei a, kigawm bang, na cih dan a kigawm bang napi na hiang a pen koih leng zong pen tua cih dan a hi alternative slash indie a kikoih thei ei ciang maw, pen bang ci dia. Country la hi lo na cih dan a ei mi sung a vibe khat bel hong kibang pian veve sam, ya. Midang mi, ei mi sung a te dan a pen country dek bek a pai dan hi lo in a, country a kei leh tua dan a pop dan bek hi lo ziau in a, independent slash art tua dan pian a pai ziau in a hiang a pen vibe khat pen bang ci dia kei zong ka cih dan mah, mi khat bel na cih dan mah, line khat bel om veve maw, hi bang ci dia. Gawm mang dan cih dan hi thei tuan sam lo, hiang a pen tua dan a line khat tawh pai cih dan suak ve maw, tua dan a. Nang i brand khat om, tua ka cih ciang a na lasak te hi lo zaw in a, nang i brand khat om e maw. Tua ken hong pakta e. Yeah. Ham Pasian a tua dan ci. Lungdam hi lo dia. Okay, tua hi a leh i na la ngaihte zong thei ta, na la na khat dan zong thei ta ci leng tua leh na la a specific lam lut pian ni in la mate. Okay, ka curious mahmah, Against the Odds. Okay, sino tua a piankhiatna, Against the Odds pen i a story dan om maw, description dan ka sim dan khat hi leh bel tua na tua khak thute dan pan a na lak dan zong hi na. Ahi hang a hong gen deuh a background story Against the Odds. Tua kong cih dan a pen kei a pen ka la phuakte ci mai ni maw, kei phuak ngiat tua ka late bang hi leh pen 80%, 90 bang bel pen kei lungsim tawng pan a leh, bang ci dia storyline khawng kei leh fantasy dan a bawl tuam hi lo e. Kei tuak khak thu vive. Ka la teng zong tua sungah ka la teng khempeuh zong pen kei tangthu mah hi pah lel. Ci mai leng maw, again, bang ci dia mi bang hi leh pen la khawng phuak ciang a pen amau storyline khawng kei leh thu pen gentehna nei thei e. Midangte i feeling khat la in a phuak ci zong om e maw. Thei ai kei leh a set mahmah kinen tua pen a phuak hi a ci dan hi kei maw. Ahi hang a pen kei la ngiat kei phuakte leh pen bel kei tuak khak thu vive leh kei i feeling pan a ka hih bang ci dia ka tuak ngeisa leh ka theihsa ci ding maw kei leh ka tuak thu pan a ka hih khiat ei ciang a pen na cih dan a pen pawlkhat a ding a pen bel blend mahmah bang hiam cih leh amau relatable thei lo e maw. Tua pen kei story ciang a maw. A hiang a pen kei story a kei tua khat thu pen tua khat ten pen bel amau i lungsim khat pan a pen, oh, hi pen bang ci dia, amau tua kha, ahi le ken zong tua kha nge ciang pen bang ci dia, story dan khat kibat le pen amau feel mahmah ding ci dan khat. Yeah, yeah, yeah. Pen. Against the odds bang ken feel peuhmah e. Yeah, tua gen pa le Against the Odds pen a piankhiatna pen koi ci gen ding ka ya, Lai Siangtho sim ci ni maw ko, home cell ci ni maw, home cell neina, tua ka home cell pan bua pen Lai Siangtho sim sim ina. Ka home cell ni tua Lai Siangtho ka sim ni pan a pen Isaiah 41 pen, yeah, Isaiah 41, yeah, yeah, Isaiah 41 pen hi, tua kha lian e. Tua pan a tua Isaiah 41 verse 10 pen ka sim khak ciang a pen, tun bel lot ngah keng ina, a hiang tua ka sim khak tak ciang a pen, bang ci dia, ka tuak khak thu le ka nuntak zia tawh hong kituak lo kei e. Tua pan a pen motivation khat ci dia mai kei, tua pan a pen kei le kei zong oi le hi pen hi mah ve ci, tua pan a ka tuak khak thu teng tawh gawm toto in mah, tua teng pan a hong piangkhia suak ve maw. Tua dan hong piangkhia suak dia ve kei a ding a pen. Hi, tua mah ci nang pen kei story mah hi maw, kei nuntakna pen a genkhia suak ve maw. Bang ci dia tua khat sung pen, a la dan mah pen lungkia thanem, haksatna tampi tak tuak ci dan om toto ina, tua ciangin zong pen, ci mai le hang, hi first generation Zomi, ci mai kei le first generation khangthak lian i ciang maw i pen, US a ding a pen hamsatna tampi tak ka tuakna teng ka atkhiatna suak ding ahi ve tua mah ci leng maw, tua khat kei a ding a pen ka hamsatna teng le ka pulkhak thute ka atkhiatna hi na tua teng a hong piangkhia suak ding ahi ve kei a ding a pen maw. I see. I see. Tua dan pian khat hi e. Yeah, tua dan hang a zong hi ding a, a kammalte hong na khat hong deep mahmah ci ding maw. Ki relatable mahmah e. First generation taktak i hihna tawh maw. Haksatna tam ei ci khong, haksatna tam lo, hong sa lo i ciang a maw. Yeah. Tua i ciang a bangmah i nei lo ciang kuamah in hong sim lo ci na hong e. Yeah, hi lo ai. Super relatable na khat mahmah. Bang ci ding hiam maw, I can see nang i na khat na feeling khat pen ki feel thei maw. Tua khit ciang a, tua lo, tua na tuak khak teng khempeuh ci leng bel, tua na crush na khat late hong lo tua na maw. A mi bel gen kei ni na. A mi lian bel gen kei ni na. Na ki thei o maw. A mi bel gen kei ni ya. Dear crush i te pawl zong ama crush kinei ta kei ciang a mi khat pen crush kinei ta ciang tua ka crush a ding ci ding mai kei le. Ama kiangah gen phei a, crush ung nei ing ci ngam lo i ciang a la atkhia e. Kei lungsim man ang phuakhia khat pen a la atkhia suak ve. Bang ci dia, ka lungdeih li bang a tung thei dingin a, nang ka lungtang nang kong pia hi ci dan e, bang ci dia. Ka deih pen nang hi teh ci dan e, a hiang a pen la, ama khia gen ngam lo i ciang a tawh. Hi teng pan hong na khat khia nge ci dan maw. Zata lam pang nang kong it pen in nang na hi ci hong e, ma ta nang mi ta mi ta kong mu pen lamdang hoih sa lo ing ci dan pian in. A hiang a pen bel, a mi bel, gen ngam, amah, i crush pen kigen ngam lo ve. Yeah, tua i ciang a zong i crush na hi lai maw. Tua i kei le i girlfriend ahi kei a le, hong reject kha di ta ding a. Yeah. Kei bek hi lo in a kuakuan zong feel in cin a, amah i crush te khong pen tua dan a ask out ding in a, hong reject le pen kilau lua i ciang a, bang ci dia. I ask out sang a pen tua dan a crush a kinei le pen, ei a dia i lungnuam zaw e. Yeah, yeah. A gamla pan a hong ngen hiuhiau mai ning. Ci khong e. Tua dan pian khat, yeah. Yeah. Yeah, tua dan pian khat hi. Kei feeling le kei tuak khak thu mah hi maw, tuate khong zong. I see. Vekpi mah. Tua le gen zom lo in single lai maw, ci se. Yeah, single, ready to mingle, ci dan le. Single lua. Too ready, ready lo liang in a ready nawn khang ci dan te maw. Tua dan val dek dek ci dan lai sam lo. Tua dan lai sam lo, yeah. Perfect lian. Perfect lian. Single lai nge, tua lai tak bel. Yeah, yeah. Okay, tua khit ciang a, a dang la, ko specific la kong nop lai khat pen. Title mangngilh pak sing e le. Ngai na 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 na, ci pen e. YZK tawh na sak pen uh. Tua lian pen ciang a pen, tua den a ka cih Samuel Sutong ka cih maw. U Samuel Sutong i, amah i phuak hi mah mete. U Samuel Sutong le, aman, u Samuel Sutong i, a tamzaw pen u Samuel Sutong i phuak hi na, YZK in zong, amah i rap part pen, amah at khawm ci khan gen maw. Ai bel, tua ang genna bel ken zaza thei lo ka ciang gen khe ngam keng maw. Tua dan in a hiang pen bel u Sutong i ngat khiat hi na. Tua zong pen, bang ci dia ka sakna ci mah kei tua ka deihna pen zong a lamal ka ngaihna pan a pen kei le kei feeling, keimah mah zong ki relate thei amah. Yeah, yeah, aman genna le zong, aman zong pen u Samuel Sutong i bang ci hiam ci leh, Khaino aw, a masa ang hopih mah aman zong ko kithei vet lo in aman, hello Khaino dam maw, ka la khat nong saksak ve ci dan pian maw, bang ci dia. Oh, aman nang hong reach out ziau maw. Hong reach out ci zong ni ka cih ciang a pen kei siam ing ka cihna hi lo zaw in a ka cih nop pen aman hong reach out in a la khat nei in a hih la pen nong saksak thei diang ci e maw. Tua pen, Tua la pen aman ong khak zawh pen kum nih bang pai ta ci ni. Kum nih bang pai na ka la hi ka album tawh, ka album ka thoh ding tawh kituak a pen hih nuam ka ciang kum nih val bang a ki delay sak ma. A ki delay sak hi na, ama zong pen sawt ong gen zawh sawt mahmah ta hi na. Ka cih nop pen aman tua ong cih tak ciang a aw ci na a la ka ngaih le pen relatable lua e. Hoih sa lua, ka laisa hi bel usut tawng hoih lua e, na la bel senpi lua e ci na, tua ciang a amah zong lungduai tak ma ong ngak in a bang ci diak hi ka album hih dong mah maw, ken zong album khat hih sawm ing, ka EP khat, EP khat ci ni maw, album sang EP khat hih sawm ing in a tua EP pen tua sungah koih nuam ing. Hih pen ken ka EP pen ka cih dan mah bang kei nungtana kituak vive late maw, bang ci diak kei bang ka tuak khat thute tawh hih nuam ing ci tua ta ka hih tak ciang a pen aman zong aw ci na lungduai tak a ngak in a tua tawng piang khia suak ve. Ahi a pen bel i cih dan mah shout out to Sut Tawng suak ve maw, ama i buaksak le YZK tung mah zong ong sakpih manin zong lungdam ci ni maw, amaute nih mah i compose mah le amaute nih mah i hanga hih lang piang khia hi ci zaw ni maw, kei le kei sangin amau credit pe zong om zaw ing. Very humble again. Kei amau mah hi zaw ing. Yeah. Yeah, tua la zong ken zong na cih dan a relatable pian e. Heartbroken cih khong a tua ngei lo om lo khol lo sa mai ciang a maw, tua la nengneng. Tua ciang music video pen Kawlgam lamah hihsak nei a? Hi lua e. Music video pen Kawlgam lamah te hihsak hi mai tua, bang e, Beautiful Pain. Yeah, Beautiful Pain pen bel Kawlgam lamah te khat ka hihsak, kihihsak hi na, aman zong hong hanciampih hi na, amau zong bel ken zong na sia sa ing ci mai ni. Kawlgam a ding a pen level a ding pen ken bang Kawlgam te hoih peuhmah ta hi maw tun. Hi mai. Tua G12 production ci maw le, tua te bang nak hoih hi ve. G12 maw G1 maw le. G1 something. Yeah, something like that. I forgot. G something. Tua amau, tua teng pan a cameraman khat pa hi cin ka hopih pa pen maw, he, amah tawh kiho kha bil, amah tawh kiho in aman aw ong hihsak zo ning ci tak ciang a pen ong piang khia suak ve. Amah tawh he, amah hi ka lai dan hi, hi dan in ong hihsak zo diam ci tua dan khat tawh. Tua pen bel a la pai khit pek hi sam. Aman zong bel a la bel ngai, a ngai khin tam, ngai khin tam bel thei lo a hiang. A la bel bang ci release khin ta maw. A hiang a pen MV pen bawl sawm in a, bawl zo lo kei ciang a tua pan a Kawlgam lamah bang ci dia hihsak in a tua ciang amau ong bawlsak in a tua ong post khia suak ve, piang khia suak ve. Yeah, late mahmah e tua. Zong na thapiak nopna zong hi kawm lo dia, Kawlgam lamah te. Kawlgam lamah te thapiakna le amau i quality neih dan pen ka muh ciang a, amau i lakkhia nuam maw. Tampi tak ka muh tak ciang a pen lakkhia nuam kei ciang a cin, amau te hoih sa lua kei ciang a. Ei Kawlgam lamah te zong i quality hi dan hi cin khat maw lakkhia nuam kei ciang a tua ka hihsak. Community sungah tua dan i kina khat theih ding thupi e. Tun ko bang nang zong thei ding, Aroma Worship Conference hong pai ding hi tai ve, videographer zong hi na maw. Mangte zong om e. Ka lo Mangte khong zong kici kiaukiau pian hi na. Hiang ahi thei level. Ei mi mah deih lel. Tha zong pen nuam lel. Racist ci bang hi tuan lo maw. Ahi hang a, ei mi sungah zong tua dan a talent a nei khong om a le pen khat le khat tha kipia ding e, community i neihna hoihna pen tua maw. Mailam khong a thei ding. Plus Kawlgam lamah te le cheap zaw lai ai ciang sum kisave zaw maw. Yeah, yeah. Ei, na cih dan a ei le ei mah i kicih kei le pen mailam ciang a ei le ei kicih kei le kinusia sia di lel in maw. Tua e. Ci leng midangdangte zong pen amau le amau mah na kici lel in maw. Tua e. Tua dan a i gensiatna hi lo zaw in a ei le ei mah kipromote leng pen a sia mai nak le pen bel kipromote ding hi leng sa in ken bang maw. Bang ci dia kihazatna ding quality nei lo pi la kimawk promote lo ding maw. Tua dan hi leuleu. Kha veve ei Zomi hi ei, tha pia vo ci dan na quality ciang a na hoih bel lo ci dan. Tua hi lian ei. Kei bang kei muh dan le bel ci dan ma, quality nei nak le pen bangzah ta bang ci dia, hi bangzah ta ei sang a siam zaw ci mai ni maw. Kei bang tun la sa sa ding na kei sang a siam zaw khan pai ding in a lang bawl ding in siam ci ta siam ding maw. Tua pen bel ken pen kei ngaihsutna ci ni maw, kei opinion le pen promote nuam in a ei mi sungah amah hanga pen ei Zomi kei le ei minam hina pen a kilakkhiat le pen ken tua pen deih zaw ci ni ka cina pen promote nuam zaw e. Kei khong pen khawl in ci le zong khawl nuam zaw lai ci dan ka ci ciang a pen sacrifice ngam zizen ci dan maw. Ci dan e, tua dan a kei bang kei ngaihsutna ci ni maw, kei opinion tua dan khat hi zaw, kei bang kipromote ding pen ken bang thupi sa zaw e ngei le maw. Yeah. Ok, tua le tua lam lut ven ni lam maw. Tulaitak ei mi sungah support na dan na muhna dan ong gen sin aw, ki-support dan khat le khat maw. Khat le khat ka ci, a diakdiak ah support na dan ka ci ciang, sorry. Specific zaw hi le Zomi artist te ci mai ni. Ei mipi lam pan support na dan maw. Bang ci sa. Gen ziahziah lo maw, kisam khawng em le zong. Ong tha pia ma uh cia khawng ci ci lo cia. Na ki-support na lian pen nidang ci ni, nidang hi gen bangci dia, midang tawh genteh sangin a ko le ko kigenteh mai leng D4 kipat tung lam tawh genteh mai ni maw, D4 tawh kipat tung lam pen ki-support na tawh kituakin en leng pen bel, tuhun ciang pen bel, worldwide ci zaw ding maw, ahih kei leh internet hang ai tam maw zong bel thei khang in a, bangci dia, hong kitheih baih nading pen baih zaw ci ding maw, ahih kei leh mi khat in zong pen la i hoihsak le pen bel ki-support sa zaw ing. Tua laitak pen maw, gentehna bangin a nang kei thei ngei lo dingin tua ken la khat ka thawh khit pen nang mu kha lecin pen nang zong pen bel, open mind tak tawh, ahih kei leh tuhun khangthakte ci zaw ni maw, tuhun khangthakte pen open mind tak tawh pen hih la hoih hi ci-in amau le amau i story khawng zong na share thei. Yeah, aman bangci dia, Instagram story khawng ah na share thei cih khawng maw, na om thei bebel ta tuhun ciang. Ahi hangin a ko D4 te kipat tung khawng bang hi le bel, siang gen mai le hang, i lawm it mahmahte bek in hong share sak e. Pen maw, hih, bangci dia mi, tua lai pen zong bel kineu lai in kizum thei lo bilbel in a. Mi pen mi khawng dong ziahziah maw. Dong, tua ciang a pen, mi pen Facebook a pen tua lai ka theih kei le mi 100 val ki-tag thei lo in a, hiang a pen za. Host 10 bang nei in a, ka friend teng khempeuh tag in a. Friend teng khempeuh 100 bang, 100 ta tag in a, tag mang e. No, tua lai mi khempeuh la bawl cih thadah, numeite hong a man ten in a, mi khempeuh a tag khawng om lai ve tua hun lai. Ya, ya, ya. Ka cih nop pen ya, tua hun lai a pen, tua zah a mi tag kei liang maw, zum, maizum liang ci mai nin maw, kizum thei lo ci kei nin, maizum liang a, bangci dia, i promote nading a ci leh, ki-promote nading a, ki-tag kei, mi ki-tag kei in a, amau min pen reaction khat zong koih lo. Hong answer kol lo, ha. Ka cih na, a gen sei lo zong na tua dan reaction kikoih lo, nidang tua tu hun te na maw, reaction kikoih lo. Bangci dia message, bangci dia Facebook Messenger nangawn a pen mi khak kei hi, ka la thak hi, na ngaihsak o. Ci na, en zong na, hong ki-en vet lo, bangci dia zong ki-en vet lo, zong sina zong kikoih lo, ci nangawn zong pawlkhat om ka cih na. Tua nangawn pen i theihsa pianpian te hi lai ci o, Facebook khong a. Facebook khong a, bangci dia khat le khat, bangci i kimuh ngei pian, i kitheihpih khong na om nei thei lai ka cih na. Ka cih nopna pen, ki-support na lian pen bel, kei muh dan hi le pen, tu laitak hi le pen, ki-support na tam sa zaw ing ka cih na maw, tu bel kikhangto zaw ci ding maw, ahih kei leh, ei mite i khangthakte ci zaw ni maw, amau open mind zaw in a, amau ei khangthakte hang a zong pen, tu laitakin la bawl bang hi leng pen. Siang gen mai leng, la pen quality tak le a siam, ahih kei leh tua dan quality ni tak a i bawl nak le pen bel, hong support ding pen ready in mu zaw ing, tu laitak lian maw. Hi upcoming artist te bang pen hampha sa zaw ing. Ka cih na maw, hi nidang khong a, kei bel o cih na hi lo zaw, nidang a D4 khong kei pala hi le pen upcoming artist cih dan, mi la bawl tampi tak om in tua teng pan a pen, i la khat le nih a hoih a tua hong kingaihsak le pen, ei hampha lua hi ziau. Hampha lua. Ahi hang a pen, tu hun ciang a pen bel, bangci dia, hong kitheih ding pen hamsa lo in a, tua ciang a quality ni tak a la i bawl nak le pen bel, hong support ding pen, bangci dia ready mahmah ta maw, khangthak pen amau, they're open for anything, you know. Mipite a mit zong kivak ta e. Khangthak bek hi nawn kei, nupi papite nangawn zong hiah, phone khong a tua dan, amau tawh a familiar lo lo la nam khong zong tua dan phone khong a en thei ta uh maw, tu lam ciang a themcik. Tua ciang quality zong thei zaw deuh ta. Tua U Lianpi a cihcih amau Limitless te i a deihna zong pen Zomi sunga quality music pen promote ding cihna ken thangah mahmah e. Nidang a pen quality tawh quality lo tawh ei mi sungah kihi zihziah in a traumatize pian maw. Kei bang siang gen taktak leng Zo la khong tam ngai lo lo siang gen taktak leng. Kei zong tua dan lian, tua den a kong cih tua dan lian, tua hang hi zong ei. La luite khong thei kiau zaw in a maw. Tua a kibawlbawl Malaysia lam khong a kuamah ka gensiatna hi lo ai maw hi pen. Malaysia lam khong a zong kikhum den e thei, pawlkhat thei, ei theihpihte khong nangawn a kipanna khat ziahziah na kibang ngai khol lo. In a Zomi music sunga ka na khat kik taktak, hong sam kik taktak ci mai ding maw. Pen tua U Lianpi i phuahtawp la album tua le tua khit cianga U San Bawi i Journey maw. Tua tegel in community sunga la thakte hong kan kiksak zo. Tua tegel ka ngaih khit cianga, U San Bawi a pen bel ka discover pen zakai pian zaw maw. Bang hang ci le ama music pen hoih, hoih, ken bel respect lua in a hianga, kei i type hi lo lo ci mai ni. U Lianpi a pen kei a tawh, kei i taste tawh hong kinai zaw in a. Tua hong pai khit cianga ngaingai in a, tua khit cianga na cih dan a Spotify pan ei la dangte khong pai e. Tua cianga ei sunga la thakte, Once More te cihte khong. Tua khong cianga damdam a ken thei pan e. Tua ma ei mi late bang tam thei vet lo zizen. Hi lua e. Ci cianga quality pen tu hun cianga quality khat nei tinten peuh leng pen mi kianga aw ngetsak vo tua cici vo ci zong kul lo in a mi hong pai pheiphei ding hi ta e maw. Ei hang marketing zong bel kisam maw. Ei hang a dika ah quality pen nei photphot leng tua hi leh mi nong zuan ding hi ziau ta e. Hi lua e. Tua bel, nang bek hi lo in a mi khempeuh i ngaihsut in, tuhun mi khempeuh ci kei in la bawlte i ngaihsut dingin bel deihsak ing maw ka ci. A kei a kipan zong pen, quality over quantity a cih dan a maw. Quality nei setset mah a i bawl zawh le pen bel audience pen bel na cih dan mah pen mi muhna zong kilamdang ta in maw, hi mi muhna zong tampi tang hi ta i ciang a pen mi ci kei ni na Mangkang ci zong ni mai ei kitehpih thei ding ci ni Mangkang te quality zong dong a i tun le bel min pen bel ong ki en lo ding hi ta ka ci ni na maw. Tua hi le bang kei bang I'm proud to show, like, I'm proud to be Zomi ci dan. Hi pen ka music ahi pen angtangpi ing ci dan a. Tua dena ka ci album tegel bang hi le zong ka lawm Mangte khong bang hi le hi ko i music hi hi ci a. Ci ngam sen dong a kina khan maw, kina khan ziazia. Nidang khong a bel ei bel self taught vive tawh kipai i ciang a. Amau level a kitai zo lo e. Tua hi ciang a hi na, tua hi ciang a ka, tua kei zong passionate ka hi ciang a na limlim ei community sung a hi ciang a bel tua dan quality mah tawh deih tak a hi suak leng bel deihsak ta maw, tu hun ciang a. I mitte, mipite zong i mitte kivak ta maw. Tua khit ciang a dena na cih dan a quality hoih peuh le ei mi bek hi lo, Mangte hi ta le minam tuamtuamte khong in zong en ziazia e. Hi luai. Hi Thaite cih khong a, koi Mexican lamte nangawn in ong ensak thei i khong e. Hi luai. Tua nung a Justin Liante i Dia Zolia. Tua bang zong minam dang e sak khong om tuang maw, comment khong ka sim ciang a. Ci dan. Hi luai. Na ci dan mah pen a thupi pen a i gen nopna bel tawm a ci leng quality nei ding thupi pen suak ve. Quality nei nak le pen bel audience pen ready lo ta hi na. Na ci dan mah ki support na lam hi ta hi lai ta zong pen quality nei lo pi khat pen ki support nuam nawn sam lo e tu hun ciang a maw ki proud bang ci dan. I'm proud to support this guy ci dan thei nawn lo e. Quality nei lo pi khat pen quality nei mah khat hi le pen bel ama i late zong ki promote sak nuam e kei le ki share sak nuam ci dan om to hi na maw. Yeah. Tua bel thupi pen pen artist te thapiak nuam na artist te le na limlim creative na khat limlim a phan ti te ci ni. Kei kudai a kipan zong ka podcast bang hi la ken koi ci leng hoih thei ding hiam cih pen ngaihsun zel. Tua hi ciang a inspiration zong la kei bang zong kei art pen, kei art form pen hi podcast suak phot ai ciang maw tu laitak. Ai ciang a la tawh a kibat lian lo hang a zong kei zong inspiration tampi na khat podcast dangte khong zong ngai e. Kei zong podcast a uk khat kai ciang a zong hi a kipan hi zaw hi na maw. Tua na khat Chris Williamson te, Joe Rogan bel a minthan hang tam ngai lo keng, nidang a bel ngai ngei hi na maw. Ei hang kei zong podcast a ngai nam khat hi na. Tua hi le, tua dan hi le a hoih zaw tam maw ci dan kei zong idea tampi lai hi na. Tua dan ei le ei i kina khat den ding mete artist takte bang thai pian na. Ei i bang ci ding hiam maw. Tua i hih theih ciang khat tawh lungkim lo ding na. Koi ci leng hoih den ding hiam quality pen hi sang a level khat koi ci kah thei ding ka hiam ci hi toto lai leng pen bang ci ding hiam maw. Audience ngah bek tham lo ding a nang a ding zong pen legacy khat hong hi ding e. Nidang ciang a nang hong kitheih na ding hi ding tua pen. Ei i thapiakna maw artist te. Hi la phuakte bek zong hi kei ci mai ni. Ei mi sung a na sem na sem limlim. Na limlim i sep na suak ve maw. Tua hi le, tua na cih dan hi le bel nidang a, nidang sang bel mipi ten bel tampi hong support thei lo ta hi na. Ei lam pan a na min peuh leng, na lim peuh leng bel hong try ding pen mi tam mahmah ta maw. Ok. Ei mahmah bang ci dia lim phot ding maw. Ei ahi a produce te lim ding in tua le pen hong ne ding te pen bel a ready mahmah ta. Tam ta maw. Ken zong hai tua bel za za ci ngam ing. Ok, tua na cih dan le tua dan ina lam khat pan a bel support bel hoih maw. Ina ahi hang a mipite lam pan a how could they support you better? Nang koi ci dan a, nang ka cih ciang a nang dan a artist te ci mai ni, khangthak artist hi ta le. Nang dan artist te pen koi ci support zaw lai leng no a ding lem zaw ding ci mai ding hiam mete. Koi ci a lem zaw a hong support thei ding uh ka hiam ci dan maw. Tua kong dotna pen tua nong a answer ma a hong gen pang lai leng maw. Bang hiam ci le tun nang la bang tua Against the Odds bang nang a lak a hong kitheih pen suak mai lo dia. Hi mai, hi mai, hi luai. Zong a quality zong hoih mahmah maw ina. YouTube a view bang pen teng khat val khong ahi a. Um tai ngai hi te he. 100 something K ci dan maw, teng khat val. En kei le kei zong mi tawh kibang lo ina, ki en leng pen i mai zum, mi tawh nang bel tawh ci tam thei lo, kei bang tawh dan a bang ci dia. Khat vei nih vei khong ka ngai khit ciang kei le kei khong ka kei ciang a bang a le, ka mai zum e. Cringe pianpian ei le ya maw. Ei le ki cringe sap sai maw ken bang. I la sak sa khong siam kisa mahmah ina, i phone a record i ngai kik ciang. Ngai leng he, tua dan pian a kei bang tua dan a en vava khol lo ka ciang ci ni na, yang bel en khat vei nih vei check ciang ci dan bel om sam maw. Last ka et a hi le teng khat val ta e, 110K kim khong hi ta ina maw. Quality dong hoih mahmah ina, a yang a hi ei tawh a kigamla lo, sanggam Chin lamte, Lai lamte khong bang hi le. Lian, 2X te pawl mete. Tuate pawl bang hileh amau a la a pau mahmahte uh a million valval pha e. 3 million, King Lai te pawl 4 million cih dan maw. Pha inah, senggen taktak le no glazing. Nang i Against the Odds bang pen amau i tua quality zahzah a tai zo e. Ka lai sai mawk peuhmah ci. Kei bel, I'm not rap artist or anything maw. Ka cih ciangah amau sang hoih zaw cih zong hi lo na, ka ciang a level khat pen tuate level dan mah hi ka cih nopna maw. Production hi ta leh, a lamalte, a na khatte hi ta leh, tua khit cianga i music video hi ta leh maw. Tua nan level khat pen na khat mahmah ta ina. Amau cianga pen a million a view khong kingah ta e. Amau sungah a kisupport dan koici hiam thei lo maw. Koici hiam thei lo ina. A tuamtuam bel factor tuamtuam bel om kha in cin. Ka cih cianga ei sung pan kisupport dan bel nidang sang tampi hoih ina. Ahi hanga i khantoh, there's room for improvement maw. Improve nading room tam lai lua i cianga. Tua kong dot nadinga tua teng hong gen masa hi se kai ve. Ina tua dan hileh mipite lam pana maw. Koici leng hong support thei zaw lai ding kai vua, nang a ding. Kei lian, kei ngaihsut dan ei le bel maw. Kei muh dan ei le pen bel, sianggen mai leng pen, ka cih dan mah kei pen bang hi le bel, independent artist cih dan bang ci dia. Amau zong bel thei khang e maw, amau background story bang hiam bel thei khang maw, amau bang hiam bel thei sam khang ina, ahi hang ina, kei cih nop pen bel, a thu a pen ken bang bel, artist te tua kisai sa zaw ing. Ka cih khang ina, mipite mawhsak nuam keng maw. Bang hiam cih le artist ten, kei bang hi le zong, sianggen mai leng, ka, bang ci dia, sianggen mai leng sum kinei lo. Sum kinei lo ei cianga pen quantity ding om lo ei dan a la. Bawl taka zong hun 100% pia, i bawl sia sia ding maw. Cianga pen la pen bawl cih dan lian, ai kei le la bawl behbeh cih dan pen kum khat a khat vei i bawl zawh le pen bel, kum khat a khat vei hi dan a EP khong mai kei le la pen dawng li dawng nga i khiat zawh le pen. Ka ciang kei bang hi le bel, kei mun ai le quality ken thupi sak ka cia maw. Tua dan quality ni taka la bawl ding cih dan. Ahi sawm ding bang hi leng pen a sum ding nei lo, photphot ci mai ni kei a. Tua pen i next topic ding pa. Ya, a sum ding ken nei lo, kei cianga pen mipite ka mawhsak nai lo zaw ina, artist te tung pan zong pen, a khua bang ci da, quantity bang ci da, la dawng khat dawng nih bang bel, dawng thum dawng li bang, pek hi zo phot leng zong bel, supporter tam zaw tam cin um zaw in ken bang maw, kei mu na, ka cih nopna pen, mipite mawh lo zaw ina, artist te tawh zong mawh ina, ahi hang ina, koi ci ding hiam, sum lam a pen ong pia un cihna bel hi kei ina, gentehna bang ina, tua kei bang hi le ka album ka drop lai ina pen bel kuamah bang thei sam kei maw, ong thei cihna hi sam ei hang pen, kha le ning thei ten zong pen ong leisak ina tua dan a, pek ken bang pek sak hi a. USB tawh zuak maw? USB tawh zuak lo ina ken, iTunes a, iTunes tawh tua ciang ina bang hi a pre-order dan pian koih ina maw, bang ci dia hi a ngai, ong ngaisak vat ding ci dan bang tua dan pian khat bang a koih ina tua le pek nga pek sagih ci dan a kizuak thei e. Dawng khat pek khat suak ve maw, dawng khat pek khat ci dan a kizuak thei ina. Tua dan pian bang a pen i zuak ciang a bel, ong ki bang ci dia force na bel lo zong a ong kileisak le zong bel tua pan a sum ngah teng tawh, i sum ngah teng tawh pen a kik a ding a pen kihih zo e. Zong tua hi ciang na mental lam pan zong tampi motivation ngah ding e. Tua dan khat so ding e. Miten hi zahzah a ong ngai nuam hi lo maw cih dan khat maw. Tua dan pian khat so ding ka cih ciang a sum deihna cih dan hi lo zaw ina ka cih nop pen artist te tung a muti zaw ka cih nopna pen bang hiam cih leh, kei bang hi le bel midang bel thei khan kei le kei kigen leng pen sum kinei lo ina. Tu laitak sangkah lai mah i ciang maw, sangkah lai sum kinei lo i ciang a pen, a sum ding kinei lo i ciang a pen, a la a om ta zong a pen, bang ci dia music video man ding, beats producer te man ding, tua ciang a mixing bel kei le kei hih bilbel ina kei bang ci dia i siam lo hang hih ci ni maw, kei le kei mixing bawl. Nang lungkim khat hih thei lel maw. Ahi hang a pen bel tua dan mante a kipan pen a sum limlim kinei lo e. Tua i ciang a pen a sum ding om lo i ciang a pen tua dan i hih khen lo bang a pen hamsa ina ka cih nopna pen bel la khat ong ki drop a aktui le akpi a koina khat masa ci dan a kipeipei maw. Hi bang ci a loop dang khat a om hi lel ina. Ahi hang a pen bel gentehna bang ina hi gentehna, merch khat khong ken bang ka hih khiat le pen bel ong ki support le bel, ong ki support le pen bel, kei a dingin pen a kik a dingin pen bel sum tampi tak pen kei pocket pan a save kei a hih siset kei a, a 1000 2000, a 1000 bei, a 1500 bang bei a bawl kei ci dan sang ina tua ong ki bawl, ong ki leisak teng tawh pen 500 bang nuam tom le kei ding 500 pe bei ziau leng pen, bang ci dia manlang zaw ding le motivation khat le bang ci dia sum tawh tha la ing ci nai lo zaw ina tua ong ki pek teng tawh le pen mai la ding pen om tai ciang a pen kihanciam zaw deuh ding maw ci kei bang ci tua dan khat om sai. Ka cih nopna audience te mawh sang ina ko a zong mawh mai na hiang i nia mawh puak so ve maw, amau zong pen ong kileisak ding ina tua ong kileisakna pan a pen ko zong tua sumte mah tawh, bang ci dia recycle suak ve maw, recycle ding ina zang toto ding suak ding ai ve. Yeah, I think it goes both way. Na cih dan lian. Responsibility pen, audience ten zong nei, artist ten zong nei. Artist te lam pan bel, dena i cih dana a diakdiak a i mi sungah quality khat, mite i na khat theih ding khat produce zo ding maw. Tua hi dina mipi lam pan zong pen tuhun cianga lei zong hi na, lei vava zong hi nawn lo ina, view khong tawh deih taka tha pia zo leng zong pen million valval bang hi leng zong YouTube te 1000, 2000 pa lele. I think kei zang na le ba it depends maw. Ahi hanga generally speaking million val ahi cianga bel a sum pen a khal zaw deuh a, tangible pia 57 cih te pawl hong hi nawn lo ina, themcik van gil khat kisuah zo ta e. Gentehna guitar lei ding maw, na guitar bel 500 khong bek man sam ken cin e. Ahi hanga guitar lei ding maw, bang lei ding maw, a khal zaw deuh khat hong suak zaw deuh ta ci ni. View hi limlim le zong maw. Tua khat ei mite ciang pen hi Pasian thugenna banya cih khong bel a et khong kihat bilbel ina maw. Tuate khong bel view tampipi ngah bilbel ina. Hi dan niche cih cianga ei pau a hi leh a lai a tuam khat suak mai lo dia mate. Mainstream pi, mi khempeuh i a theih ahi lo hi dana a kiaukiaute zong pen community ah a hoih pen a kisam lua e. Tua hi cianga amau i line taka a taite pen view bek tawh zong tha pia leng zong pen view, comment khong bang kicil mahmah e. Podcast a ngaite. Hi hun nuai a comment na comment, hi pa zong comment na pia ziahziah vo maw, Vanpi heh tuak i guai. Hi tang ya tua ka gen dan rent ziahziah le. Comment nangawn kicil le. Hoih kisa, tua pen kei kudai maw. Very hypocritical of me. Ci le. Kei kudai in zong hoih ka sak khong om napi ina kha veve. Comment khong kipia tha da. Comment nengneng, comment like maw, tua khit cianga. Tua teng ciang view, number khatna view ci phot ni. View khit cianga comment cih nengneng khong in zong algorithm in pen, oh, mite in hih video hoih sa ei ci ina midangte kiangah na laklak ina. Tu hunah pen mi khempeuh phone en lo om nawn lo e. Numei naupang, putek pitek vekpi a YouTube khong ki en vive hi ina. Ei minamte bek hi tuan lo. Tun ei tengin comment tun Against the Odds bang ina tua video ah like khong pia ziahziah, comment khong pia ziahziah, oh, so relatable, ei tangthu teng na khat ziahziah hi leh algorithm in, wow, mi tampi in hih hoih sa hi lo maw ci ding a, YouTube ten mi a tuamtuamte kiangah suggestion na pia ding e. Gentehna sanggam Chin lamte, Mizo lamte cih khong hi leh zong amau ngai lele maw, ei late. Tua hi ciang amau kiang khong na tung leh thumbnail interesting pian ding, title interesting pian ding, na quality om tua sak leh ki click lele. Tua ciang kei bang zong tua dan, sanggam Chin late khong zong tua dan kidawl leh hoih tua ka sak leh click leh maw. Tel se lo e, a khiatna khong. La khong tel, a khiatna tel zong kul vava lo lo e, tu hunah maw. Tu hun ciang maw. Yeah. K-pop te tu laitak BTS la a deih mahmah te khong a khiatna dong le thei lo maw. Thei lo tam zaw ding hi ve. Mau feel ziau ciang maw, thei ziau maw. Feel ziau e. Tua hi ziau ina a tua pen ei tengin a tua teng bek tawh support zo leng zong pen tampi tak nuamtuam ding hi ka cih nopna ei mi sungah. Tua khit cianga dena cih dana merch cih nengneng a kipan na khuitho bel ken zong lei kha tuan keng ina hypocritical mahmah. Na kisuang kei o. Ciang mena, yeah, hi lo, hi kei o. Hi mai na cih dana bel tua ka hih tua bel kithei kei mai maw. A kik khong ciangin a kik khong ciang ka hih khong ciangin bel tua dana. A kik ciangin bel nasia taka ki bang ci ding hong ki support le zong bel. Ei a dinga zong na i cih dana nuamtuam mahmah. Tampi tak mah a kik a ding ki save up zo ci ding maw tua dana. Tua e. Na limlim pen a diakdiak a US khong bang hi le quality i deih a le you have to pay. Pay, he. Sum, or sum like do something at least. Sum mah tawh. Hi lo ai. Na pen quality tam, mi sum tampi bei mah hi kei le pen quality nei lo. Maw, he, tua kha di zia. A mawkna tun gentehna, a mawkna bek a support ding na hi le, a mawkna bek a level ciang quality, passion project cianga amau hong pai ding e, artist te. Cih cianga gen nopna, a nang cihna zong hi tuan lo maw. Gentehna bang tun music a uk mahmah khat om ci o, nang na music a uk mahmah khat om ina. Tua pen a man i a hun pen, 100 laka pen, 100 pen music a a koih ding i deih a le pen, tua 100 a 100 koih le, a na ngawl loh nading, a bill piak zawh nading pen, ei tengin i support cianga pen, ama kiang pana, ama i 100 a 100 dedication, music sungah hong lut ding ina, a quality teng khempeuh pen en ngah ding e. Tua lo a, bangmah ina khat lo cianga, a diakdiak a US diakdiak a hi le. I bill te i piak kul ai cianga maw, amau field danga hong tung ding ina, tua cianga music pen, side passion project dan khat a hong koih pianpian ding ina. A tua ciangcianga themcik, a sa dan hi le, a sa taktak sanga themcik, a mi dan a themcik hong bek kiciam kha ding e. Tua cianga, a tua dan pipi mah a music a bawlbawlte pen ken pakta lua, ulianpi bang hi le zong. Nasem kawm khong a, la khong phuak ci khong a man gen ina maw, ken zong ama i interview te ngai zel ina. headphone khat koih in a la khawng phuak in a cih dan a, tua phuahtawm la khawng bang tuna ahi hang a, a late pen a kum 10 bang a, a atte cih dan ci mai ni. Tua dan teng hong phuak khia zo hi in a, a sum a tuat le bang, amau bang pen met vet lo cih dan. A tua pipi mah a i community ong na khat na le amau i ukna khat ahihna tawh ong bawlna uh pen ken thupi sa lua e. Pakta lua. Nang a kipan maw. Tun, nang i career lam a lut ven ni lam te. Tua dan ka cihna hi in a, a limlim a pen ei mipite lam pan i bang ci ni a maw, tu hun a quality i deih a le pen ei lam pan a zong thapiak i siam ding hong kisam ta. 10, 20 ci hong pen a tam lua hi lo e. An sai khat vei tu leng 20, 30. 10, 20 zong hi nawn lo a, tax nengneng, tui nengneng tawh 30 kimkim bang hi ta e maw. Tua hi ciang a, hi dan artist khat in pen nisim a bawl den la hi lo, kum sim zong hi lo lai ci mai aw. Hi zo lo lai. Kum bangzah hiam khat khit ciang a album khat sunsun ahi pen deih taka tha i piak zaw ding. I deih lopi, hoih i sak lopi hi le bel tua bel phamawh lo lua tua bel. Deih napi na a free ngak ning e cih te pawl zang nawn lo. I deih le la le, okay, I like it. I want to see more of this cih la hi le pen support siam lo ding e, 10, 20 maw. Tua khat kei lam pan a in a, kei kul a kipan a zong tha kipia hi ni na maw. Tua khat in a, tua hi a le tun tua i ci tua kizawi tua ma lut ven ni lam te. Nang i career pen tu laitak nursing. Ha, tu laitak pen sang kah lai maw. Man nai khang sang kah lai in a nursing lam a kah laitak hi ngei kei bel tu laitak maw. Okay, tua hi le tun hong dong ven ni lam maw. Music khong uk in a bang hang nursing tel, nursing lam nong uk veve maw, ahi kei a le bangci, nasep hoih dan a sa nai cia la maw cih dan khat. Tua vai tawh kisai bel na cih dan a pen a bei, dena na cih dan ma maw. Beisa lam zong tampi tak ma ka ngaihsutsut, ka cih ciang a pen a tua thu hi lo zaw na ka ngaihsutna, ka ngaihsut zia dan gen leng maw. Amah, ei pen first generation maw. US a ding a pen, bang, US i tun zawh sawt nai lo ci mai ni maw, tua ma ci leng pen khang khat zong kiom nai lo e. Ei mite ci mai zaw ni maw, midang pa ci in ei mite bang khang khat kiom nai lo in a, passion le, passion versus career ci pen i khen theih ding thupi sa in ken bang. Tu laitak lian maw, khangthakte zong pen i uk mahmah hang in a, passion versus career ci pen i khen theih ding thupi sa in. Ka cih nopna pen bang hang hiam cih leh, tun na cih dan mah in a ken ka passion ci ding maw tua na hi, career a zong a zang nuam ding hi lo, kizang thei ding e, maw, hi na lam pang ci dan tua dan ahi ding dang. Ahi hang a pen na ci, hi teng a i tun zawh sawt na lo mah ahih manin a, minam dang te tawh kiteh ciang a pen, i bill te maw, i ci mai leng, i inn neihte pen hi Maslow hierarchy for needs bang en hi leng pen, a nuai pen pen a physiological needs, safety needs, food cihte, hi masa, tuate khong hi masa phot e. Tua teng a te pen, i hih mateng a pen social cih dan ciang a, i lei i hih tote pen ngom to nai lo, tua pan mai pat kul e. Tun, tu laitak US i tun pen, ei zong first generation hi ciang a pen, tuate pen, tuate mah i zawh kei le pen a tunga tawh i pat le pen ci dia a tawpna ci leng i nuntakna kisia ding e. Mangte dan a safety net khat om nai lo ci mai ni. Ong thauh pan ding tua dan a om nai lo. Om nai lo. Na khempeuh pen ei kul ai mai in i sep ngekngek kul ahi ciang a maw. Tua lian e, tua ka gen nop pen tua hi na, career pen ka telna pen i ci dan mah tun ei. Mangte hi le pen, ka cih ciangin a, Mangte ciang hi ta a om zaw sawtte maw, Mangte pen hi le amau, inn bill nei lo ci mai ni maw, tamzaw pen, a tamzaw in pen inn bill nei lo num ing. Ka cih nopna, inn bill nei lo ding, motor bill nei lo ding. Amau tax khong hi ta e. Tax tawh buai ta e, amau tua ci dan mah, tax khong kikhat ding, tax khong kihih ding ci pen amau nuam mahmah zen. Ei a ding a pen bel, kikhat maw bang maw i zong a pen, tuate in pen ong thih kha taktak zo nai lo e, ei a pen maw. Tua zah dong ai ciang a pen ka cih nopna, i needs taktak pen, i theihna pen, physiological needs hi pan ei a pen. I kisap pen an khong shelter, maw an food, shelter, water khong e. Tua teng a i water bill bang maw bill teng pen, i piakpiak zawh nading a nasep kul e. Passion a kile tua dan a music tawh hi leng pen, tuate kipia zo lo ding pen, za pen kei nuntakna tawh pen ken gen khia, ci ni maw, mi la tawh bel thei khang kei, nuntakna pen za za ken hi zo lo ding ci thei ka ciang pen. Career pen ka neih ding ken thupi sa ka ciang pen. But you never know in the future. Yeah. Yeah, tua ka cih nopna, tua dan ma career path i neih kei le pen bel a kimang ding pian mah suak e, amah bang ci dia scientifically proven maw hi, Maslow hierarchy needs te pen amau approve mah bang physiological needs khong pen tuate i prioritize masak kul lemlem ai cia maw. Bang ci dia show off na khong i hih masak le pen bel ei a man hi a sawt lo a kum 10 bel nungta ve a, kum 10, 15 ciang a pen homeless kipiang thei ding. 100%. Thu zong na hi thei mawk e. Tua ciang a pen i bill te bang te i piak theih na pen kei zong pen tua mah cina career mah ka neih lo phamawh hi cina tua career a ding a pen nursing tel cinin maw. Ahi hang a pen, mi pawlkhat ten pen nursing tel ci dan, ai kei le mi pawlkhat ten pen bang hangin a tua dan a nu le pa ten deihsak khawng hiam ci hong kici thei e. Ahi a pen ken pen medical field lam pen ken uk bilbel. A bilbel a maw, kei a ding a pen medical field pen ka ukna khat na hi bilbel in a, ka neu tua kipan zong pen hih medical lam ci dan tua dan a hih hospital lam ci khawng pen kei ukna na hi bilbel in a maw, tua pen ka ukna tua kituak a ken hih toto in a, bang ci dia ka nu ten hong force na hang a a tel zong hi tuan lo maw. Bang ci dia hih US khawng i tun ciang a zong ci mai le hang nu le pa ten Mangpau thei lo mai ciang a pen zato mah kipaipih, Mangpau bang ci dia translation mah kihihpih maw, tampi tak kihihpih cia tua teng pan a pen ka ukna hong khang semsem le hih nuam lel maw ci na bang ci dia mukhia e hih bang ci dia hospital zia pai zia khawng pen muh ciang a pen aw hih dan mi na sem maw, hih dan pen zong ei a ding in bel bang ci dia kei a ding bang hi leh sem nuam mai ngei ci thei. Sem ngap lel ngei ci dan maw. Bang ci dia ai kei le ka sem nop khat hi ci a pen kei le ken zong khentat na nei. Khentat na nei ngam suak ve maw. Tua dan khat a hih thei ci ni maw. Tua hang a zong pen nursing a tel ci ni maw, kei nursing career khat pen a hih sawm suak ve maw, tua dan khat hi zaw hi. Okay, this is very interesting zong. This is the reality maw, tu laitak. Na khempeuh pen, it's not just rainbows and butterflies ci dan e. Reality pen i face kul e. Hi lua hi. Especially tu hun lam a pen nidang bang nawn lo in a, cost of living pen hong khangkhang in a, i bill nengneng te, i bill nengneng hi nawn kei e. I bill veva teng ci ding. Tua teng pen ki ignore thei lo e maw. Yeah, yeah, yeah. Tua khit ciang dena i cih dan a, Mangte dan khawng a, i safety net na khat kik leng hong man kik ding cih dan om nawn lo e maw. Ei generational wealth kinei lo, nu le pate i, nu le paten zong bel hong hanciampih na, ahi hang a Mangte dan a, nu le pate i a gam hong nusia cih dan khawng om lo in a, na khempeuh pen ei kul a in, i khuat kul ahih ciang a pen, tua dena a cih basic needs te pen i prioritize masak kul maw. Tua pen na khat tawh zong kibang nung a ka interview, tuma episode nihna ka interview Kim tawh zong kibang. Amah zong artist mah maw. Passion project nengneng bek zong hi lo in a, hun khat ciang a zong artist full time a lem le zong a suak nuam. Ahi hang a pen tu laitak amah a na khat a pen trade school lam a electrician lam pai phot e. Amah nasep zong pen i na khat phot kul a maw, ci dan. Tuni zong hia podcast khawng hih kei in a, sum zong pek khat zong king hi nai vet lo e. Hi lo e. Hi passion na khat man a, a kizui hi na, mailam ciang bel thei khang in a full time hi zawh ding le, ci dan maw. Ahi hang a, tun realistically nasep i na khat kul e, tua dan. Tua i theih theih ding thupi. Hi mai, khangthakte a ding bang maw diakdiak pen a man, tuhun pen khangthak pawlkhat pen amau a ut bang bawm thei e, ka cih ciangin a deihsakna hi zaw maw. Bang ci le kithuhilh nai lo zong deihsakna tawh cihna hi na. Mi pawlkhat pen ka nu le ka pate nong vak thei cihna, na nu le pate tek ne nang tua nang ut pen hi ding hi zo kei le cin nang bang ci ding. Mate, nang na bill, na inn bill te, na bill te pen na nu le pate hong nusiat ding hi lo in nang le nang a na hi ding maw. Nang le nang zong na ki take care zo diam. Cih dong a pen ei le i lungsim dong pan a i kidot kul e maw tua te pen, tua i ciang a, bang ci dia career khat ka neihna pen ka tawm a ci leng kei a ding a pen tua hang a ka hihna hi zaw hi maw, tua hang a pen security maw, hi bang security ding hi zaw hi ka cihna. Nang a u pen nei a? Hi mai nge kei pen. Yeah, I can tell. Yeah, u pen lungsim khat nei e. U pen lungsim deuhdeuh ciang tua dan themcik sacrifice khat zong. Na naute khong hi level tun themcik nang sang a hong flexible zaw kiau thei maw. Tun Legendary Once More bang hi le a gen dan a ama a u om in a, a u in sushi na khat in a. Tun tua dan la khong bawl nuam banya cih khong hi le a deih bang a na khat off cih dan khong e. Hih thei zihziah lel. Themcik flexibility khat nei zaw deuh maw. Tua dan khat zong om in a. Tua pen i ngaihsut thei ding thupi. I uk zong hi, ahi hang a i ukna pen nambat khatna i ukna in i bill te hong piaksak zo diam. I kisapte mate, i basic needs te pen hi ukna in hong satisfy zo diam. Bai, i ukna i zuih pongmaw hang a tua teng na khat zo tuan kei le sawt ki zo lo ding e. Nuntakna mah kisam ai ciang maw, nuntakna dia pen kisam mawk ai ciang a. Ei Zomi lak cih thadah, ei Zomi lak bang pen a hamsak dedia market neu lai maw, audience neu lai. Ei Zomi lak cih thadah, Mangte lak khong nangawn a zong pen artist cih lam, art cih lam lim, field, tua field lam limlim pen hamsa maw. Hamsa, hi lo hai. Average a sum a tawm a, a sempi te bel a top lian a tung zo, top 0.1% lian te bel amau bel hausa ha. Yang a tua lo teng pen bel struggling cip maw. Hi lo hai. Hi tour khong pai in a motor sung khong a ihmu khawm ngei ngai cih dan khong e. Hi lo hai. Tua teng khong nuamsa pong cih dan khong maw, tua khong om e. Kei bang Belmont pai kai ciang a Tua dan tour a pai khawng zong om ve maw lawmte lakah. I na khai gig khawng nei na weekend gig khawng party ci khawng. La kisam ina amau rock la khawng tum zia na bangzah ngah ci leng. 100 200 ci khawng. A tua amau teng kikhen le a gas man khawng uh tawh bei ci la khawng e. Hi lua hi. Tua dan khawng hi na baih lo maw. Tua hi cianga dena i kicih dana diakdiak a support zo semsem leng bel themcik music a ding hun pen bel kipia zo semsem tua pen na khat hi ziau. Bangci ding hiam maw, supply and demand hi ziau ci mai ni siang gen ta le. Hong kipiakkhiat le pen ei hampha bangci hong kipiakkhiat na tawh kituak a hi zang kituak le bel an hampha suak ve maw. Ei piakkhiat na tawh hong kipia kik pen hong kituak le bel ei hampha hi na tua dan pen na ci dan mai market pen neu lo hi cia kizo nai lo mah suak ve maw. Ci mai le kizo lo mai cianga pen bel career khat mah bel i neih loh phamawh phamawh deih cianga cih dan. Tua dan pian khat hi kei a bang maw. I see, I see. Yeah, that's very reasonable. Yeah. Kei zong tua dan tu laitak ka podcast ah zong tu laitak ka sutsut a theme pi pen bel tua hi. Passion le career koici na khat thei ding, koici balance thei ding. Yeah. Ahi kei le i passion pen career koici turn thei ding, ahi kei le passion le career a tuam tek ahi le zong koici dana balance thei ding ci maw. Kei kudai tua pen ka podcast ah ka sutsutna zong kei kudai zong tu laitak ka passionate mahmah topic khat na hi. Tu kei kudai tu laitak ka experience khak maw. Ei kudai zong tun i passion le i na khat na dan pen sustainable taktak hiam ci kithei lo. Kithei lo. Tua hi cianga pawlkhat khat veivei cianga i lei zong kingaihsun. Major, tun kei major bang political science ci leng. Na si ai. Tua sanga engineering ci khong, computer science ci khong la ziau lo hi nga ci a, khat veivei. Yeah, yeah, yeah. Like, na khat lo napi na i lungsim zong skeptical maw, hong pai thei khong om thei e. Hi dan pen sempi mah ding maw ci dan hong pai thei maw. Ahi hanga bel na khempeuh bel Pasian khut sunga om ci ding hi ziau ina. A diakdiak a US a bel i zuih zawh nak le bel, i zuih zawh le i hanciam zawh nak le bel Pasian in a tangtang a lampi hong honsak le maw. Hi lua hi tua zong bel. Yeah, tua ka interview teng lak pan, ka interview te kiang pan ka zak dan a zong tua dan a pawlkhat i tu laitak a career a sempi mahmah hang hun khat lai a amau zong tua career pen tua level a tung ding ci pen amau zong tua dan thei te ta lo tuan lo e. Step khat ta mah a kipai hi na maw. Yeah. Khangnote tu laitak pawlkhat ten bang sem ding ci thei lo e. I don't know. A diakdiak a khangnote bang hi le. Khangnote mah ci ei te nin thei cia maw. Youth leader. Youth leader, youth leader. Ai lai ciang a. Teenager te, tu laitak high school a man te hong ci ni. I don't know what I wanna do. I don't know what I'm passionate about. Ci khong om ta hi, i uk kithei lo. Yeah. I hih ding kithei lo ci khong maw. Tua pen tun en i cih ziau hanga tua pen a buaipih mahmah pi khat hong hi ta e. Yeah. Ei kudai nangawn zong tu dong nang bel thei khang ina, kei kudai nangawn tu dong a ki wrestle lai e cianga maw, tua idea khat tawh. Tua hi cianga, tua dana career le passion i ngaihsut theih dinga, realistic taka i ngaihsut, i decide theih ding maw, i khentat theih ding zong thupi. Hi mai. Le, tua i gen teng zong bel kicing phialphial ta maw, nang i story zong tampi thei le, kei i gen nop teng zong hon khat. Kicing ta ci. Kei i hang nop teng zong pawlkhat hang thei ta ci mai ni la. I tua le i future mete. Hi music hi ta le, nang i career na sepna lam hi ta le maw. Na plan khong themkhat hong gen ve le. Yeah, music lam gen masa leng music kisai bang ciang music lam theih nai ciangin maw music lam gen ding ci leng bel. Kei zong tun sang man tai ciang, sang man ka cih ciangin a summer break suak ve a, tua summer break ei ciang a summer break a ding a ding pen bel. I passion lam a ci la, i passion lam a kei le i uk lam, i career lam hi lo, i uk lam themcik khat ki hun kipia zaw zaw maw. Thei e maw. Tua ei ciang a tun zong bel kipan pan ci ni maw, ki nei ta ci sang ina kipan pan ina, second EP suak maw, second EP kipan pan ina tua ding bel, tua ding kipan pan ina, a la dan ci ni, a la dan hi le bel, a la te zong bel, bang ci dia tam zaw bang bel body teng bang man ci ni maw, la bang body teng man ina, den a ci dana a sum le pai ding zong om lo mah ci ni maw, siang hi pai sum le pai ding zong om kei mah. Upna tawh kipan ci dana bing food maw. Yeah. Sum le pai zong om lo a hianga pen bel tua kipan toto ina, bang ci dia music khong zong bel i nei maw, Viper nei tawh zong bel kiho zel. Tua dan, tua dan bang ci hoih na sai a ci zel ina, ka nei vua kiho zel ci dan. Tua cianga, Hi bang ci dia music video khong zaihsak zia Tuangpi Tung maw, Chin Tung Production kiang a zong pen ciamnuih zial in ah, nong hi zo dia ci zial in ah, a sum bel nei lo i ciang a ciamnuih dan tawh kici sa maw. Bang ci dia tua dan kici zial ci dan. Tua ciang hi phot in a hiang a bel tu laitak bel I'm working on my second EP ci thei hi maw. I'm working on it ci dan hi. Cik ciang thut ding khaman ci khong om hia? Siang gen mai le hang pen hi ka first EP pen bang bel kum nih bang bel mah ka hanciam hi maw. First EP bang bel kum nih sung bang a late bel om khin napi in ah, a tua EP a ding hiat pen zong bang cia scheduling ci dan tuamtuam ka work na, ka nasepna teng bang ci dan hi sangkah teng tawh bang tawh kigawm bang ei cia maw. Kum nih sung bang bel buaipih ci in ah hi pen zong bel kum khat le lang bang bel hong cing ta maw. Hi a late zong beisa lam a ka at ci dong om e. Tampi tak ka at sa zong om in ah tua teng gawm kik kik in ah tua dan a ka hih tua hi in ah. Tun tua kha tawh bang ci in ah tua May kha tawh a kituak bang hi le pen bel kum khat le lang bang cing ta maw. A hiang in bel hi thei le maw, hi thei zo le bang a hi zo ning bang hi leng bel tu kum sung kum bei ma le lum in bel ai kei le bang ci dia i passion khat ai ciang in ah i career lam ci in ah sang lam kah ma, August, September, August, last week of August khong bang tua ma bang in bang hi zo leng bel u ding. Wow. Tua a hiang bel tua sawt lo na lo hi lo maw. Tua i ka cih tua ciang a guarantee ngam lo ci ni maw. Tua hiang bel tua bang hi zo ding hi leng bel kei lunggulhna hi ci ni maw, ka lunggulhna hi. Tua. Gotcha. Stay tuned, stay tuned. Stay tuned ci lo dia, ha, ya. Na thang pia un la tampi tak mah thang pia un ci hi pan. Tua na bel ong pre-order taktak ta ni nge. Yeah, podcast a ta zong vek a pre-order nge ngai. View 100 om le 100 in pre-order ding ni lia lai ve. Yeah, tua nan. Okay, na sia e. Ngak la kei ta. Tua khit ciang a na career lam e. Career lam hi le pen bel kei tuang pai ding semester hi le pen, fall semester suak ve, fall semester hi le pen kei ding a ka last semester hi ta maw. Last semester hi na, tua last semester man leng bel career lam bel a kilut thei ta hi. Ko siang gen mai leng nurse lamte pen demand tam zaw e. Supply lam sang a demand tam zaw hi. Tua no a bel na sep bel teacher hi ziau le le. Ci nuam na bangmah bang ci dia background khong a hoih lo mi that kha ci na khong bang ci tua dan khong bangmah felony ci na maw hi crime lam khong i nei kei nak le pen bel nasepna hi hospital lam ten pen ong deih lua hi zaw ci mai ni. Ka ci ciang a a hoih le a hoih lo pen khen khia phot ni na hospital i na le pen bel nurse, new nurse pen bel amau a kisam den hi lel maw. Pen a kisam hi ciang in a pen bel career lam hi le pen bel Pasian in ong lungkimpihna le pen bel a sen pipi ding suak zaw ci ni maw, ha, tua dahna ding om lo khol lo maw. Lunghimawh khol lo ci mai ni. Pasian in happy na tawh ka lungnuam zaw maw. Tua lam in ka lungnuam zaw ci ni. Zong nurse ka sum zong hoih pah la lai ve, nasep a dangte tawh teh ding a maw, demand tam ai ciang a. Hi mah hi, ya. Hamphatna khat suak ve maw, Pasian happy na mah hi zaw. Yeah, yeah. Ei hang stressful mahmah ci a khong zong za kai ve, nurse. Shift khong sau, nai 12 bang ei a shift khat ciang cih dan khong maw, ka za kiau dan. Hi mah hi, amah i nasep, a nasep zong pan ci kei ni na, a sang kah limlim zong maw. A baih ding a bat hangin a ham, kei zong bel hi pan, hi teng ka tuna pen tan 7 e maw. US pan tan 7, tan 7 pan a kipan khia kai ciang a pen bel i Mangpau in zong a cin lo hun om. Ci ni, a cin lo hun om in a tuate khong tawh kiteh toto leng pen bel hamsa veve ci ni maw, kia ding pan hamsa. Tua pen kei bang siang gen leng, ei pen first gen hi ciang a kilungkia khol lo e. Hamsa na tua hang a pen bel I gotta do it. I have to do it at one point ci dan e. Nidang a hamsa ka sakte tawh teh leng bangmah hi kei ci dan. Ci dan bang ci dia, bang ci dia, at the end of the day, I have to do it ci dan pen a mindset kinei na, mi thak khang thakte le bel a hamsat le khong give up thei e. Kei bel, kei ci ni, kei bang hi le pen give up lo ci ding mai kei tua dan a lungsim nei ka ciang a bel hamsa pipi mah ka hi hi na, a man, ei mi sungah zong a man tampi tak om ta maw hi, bang ei a BSN, Bachelor of Science in Nursing a man tampi tak om ta hi na, tua ten zong bel tampi tak gen khia thei in ci na, kei experience bang hi le pen bel a sang kah limlim zong hamsa khin ta hi na maw. A hiang a bel a nasep pen a ci dan zong a nasep zong pen ka theih khial kei le pen hi a tamzaw pen 3 days, 3 days a week nasep hi na, a hiang a 12 hour shift maw. Tua hi na, kal khat a ni thum bek sem napi in a hiang 12 hour shift hi na, tua pen bel ngaihsun leng pen lungsim tawh na kisem, khe tawh na kisem, tha tawh na kisem khat hi ciang bel hamsa mah in teh. Ken bel sem kha lian lo kei ciangin pen bel thei kha ngen a hiang bel hamsa in bel um mah in ken zong maw, hamsa in um ing. Ka cia, ei hang sempi mahmah lel ni cia. Nang i mental, no quitter mentality khat tawh hi lel le maw. Tua ciangciang bel. Jesu min tawh ka la hi ci dan, ci dan lungsim vive hi mah i na khempeuh bel. Bang ia manifest vive maw, vekpi a la ngekngek, Jesu min tawh la ngekngek. Upna tawh la hi mai, upna vive tawh la hi ziau le. Tua ding mah thupi e. Ok, lungdam mahmah e, hih banga na hunte nong piak a. Nang i musical journey hi ta leh, nang i career ding na khentat dante hi ta leh, mate a tuamtuam ina, dena i cihsa mah banga maw, dena zong tawmvei sung hang kinta hi ciangin ah, hia, Khaino pen tu laitak a music te pen ei mi sungah, kei kura in zong generally zak nop ka sak mahmah khat leh bangci ding hiam maw, ka paktat mahmah khat zong hi ina, zong a tamzaw in zong zak nopsa ding ina hong um ing maw ina, hehpihna tawh Spotify, YouTube hong check out sak ziahziah vo mate, tua lo Instagram khawng ah zong na follow sak un la maw. Platform tuamtuam om la zong den ciang description khawng ah i kilink ni in la maw. Ina na check sak ziahziah un la, YouTube khawng na subscribe sak ziahziah vo. Kei a zong bel tam nai kei na, kei a zong subscribe sak un la. Kei a hi masa un la. Kei a na hi khit ciang ama na pai un la ci dan maw. Ina i vekin a tha i kipiaknate lungdam, kimu kik ni ei. Lungdam ei leh, lungdam ei Vanpi.